Education transformed me as a future educator so that I could deliver the best education every Filipino learner deserves. Friend, ano pa ata sila? I am Mitch Isabel E. Bajola, a second-year level student who's currently taking up Bachelor of Science in Nursing at the University of Nueva Ecija. Hi, I am Cassie Jen Punzalan, and I am a fourth-year AB Psychology major. So why did I choose UNC? Back then, I already asked myself, if I were to choose a university, it should prepare me for my future career. It should aid me to my goals, and that is to grow and be a catalyst in my field. And UNC fits perfectly in these categories. UNC offers a quality education, a nurturing environment, and an approach to the courses that will optimally prepare us for a career. Moreover, it is a home of future leaders and diverse dreamers like me. To be honest, I was just a normal student back in my high school days. I never excelled that much in my class, and I never realized the importance of having an organization in my life. This university honed me to flourish as a student, as a leader, and as a person by guiding me through every step of my endeavors. Psychology is one of the most underrated yet fascinating courses that we have. Also, I wanted to aid people in the future. And psychology is the discipline that contributes to the mental health care of people. At UNC, we are future ready. Hello everyone, I am Berlines Dimitri Montes, a third-year BSBA Marketing Management student. Among all other institutions here in Naga City, UNC made me feel at home at the very first glance. Staffs are welcoming and accommodating that you can never feel intimidation with their approach. Also, I chose UNC because of its outstanding reputation in business learning. I am at ease that I am in the right path, learning with the right people.
Marketing management trains me to communicate effectively and think creatively. It also makes me see the importance of using technology as a leverage to communicate and deal with people. Also, I chose marketing management because I know I have a bright future given the opportunities waiting for me after I finish this course. At UNC, we are future ready. Steven po ETSS President Biscast. Ang katangian ng leader na hinahanap ko ay yung nag-iisip para sa nakararami, umaaksyon para sa nakararami, at inuuna ang nakabubuti para sa nakararami. Isang leader na makatao at makabayan. Ang kakayahan ay naituturo, nalilinang, at ang eksperyensya ay napalalago sa paglipas ng panahon. Ngunit ang pag-aalay ng sarili at paglilingkod sa bayan ay hindi likas sa ating lahat. Wala na raw politikong hindi nagsisinungaling at korap. Pero naniniwala ako, kami, na may leader pa rin mas pipiliing magsilbi para sa bayan. At hindi para sa makasariling paghahangad. Ano ang pinakamahalagang katangian ng isang leader? Aside from credentials and credibility, syempre, someone who has an unblemished record. Walang bahid ng korupsyon or any serious allegation of crime or misconduct. Kasi it reflects his or her leadership na tuwid, malinis at tapat. Sabi nga ni Elle, ang leader na may serbisyong tapat ang mag-aangat ng buhay ng lahat. Para sa akin, mahalaga na ang leader ay mapagpakumbaba. Mapagpakumbabang pakinggan ang boses ng taong bayan, tanggapin ang kritisismo sa kanyang panunungkulan, at itama o ayusin ang mga dapat baguhin. Higit sa lahat ay mapagpakumbabang paglingkuran ang sambayanan at unahin ang kanilang kapakanan o interes bago ang kanilang sarili. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyog ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisiin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baga, may hilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinignig. Ang bituin at araw niya kailan pang may di magdidilim. Lupa ng araw ng world hatid pasinta. Buhay ay langit sa piling mo. Sa piling mo ang ligaya ng pag may mga api. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Ready na kita? Diyos Maray na Banggi, Naga City.
Dakol na pasasalamat po ang samuyang hatod sa gabos na nag-atendir igdi sa Plaza Quezon, nagdadalan sa samuyang Facebook Live, asin sa mga nagdadangog sa radyo sa saindang harong, tanganing mas mabisto ang mga kandidato niyatong nagdadalagan para pagkaalkalde igdi sa satuyang syudad. Maray na banggi, Paulo. Marahay na bang gitel? Arog po kan ibang mga debate, igwa po kitang sinusunod na patakaran para maging maayos ang satong debate ngunyang banggi. Alphabetical sinda para sa saindang pagpapabisto, nagbunutan sinda para sa fast talk, sa totohanan, mabunot kami sa aratsan. Sa harampangan na segment, pigpadis minasinda asin gabusinda, pagkakaigwang tsansa na makahampangan ang kada kandidato na nagkumpirma sa mo bago pa man ang aldaw na ini. May oras kan kada simbag ninda, asin may madadangog sindang bell sa huring sarong minuto para sa biyong madali nang matapos ang sa indang oras. Arog po kani ang sa indang madadangog. Arog po kani ang satong madadangog. Sa enot na bell po, iyo po yan ang madadawog. Ang pag nadawog na po yan, ibig sabihin may sarong minuto na lang po ang satong kandidato sa pagsimbag. May saro pa po sindang madadangog na bell sa huring 20 segundo. Arog po kani ang sa indang madadangog. Siguro po nagkaka-slight lang kitang problema, no? Pero at chan malalangog po nindo yung mga bell na yan. Pero sana day nindo madangog. Pag day nindo nadangog, ibig sabihin nakasimbag sinda sa tamang oras. Ano po? Okay. Ayun. As in, pagtapos na ang sa indang oras, i-off mi na lang po ang sa indang mic. As in, nasabihan ta naman ang sa indang, sa tuyang mga kandidato. Oh, uri. Oo, ito na. Diba? Nadangog na nindo. Iyo po to si first bell. Tama? Okay. Si kaduwang bell. Na-traffic ang bell. Aratchan, madadangog na po yan. Okay. Yes, Pao. Okay, pagirumdum din po sa gabos na kandidato na bawal po kamo magdara ng cellphone as in daw anong gadget sa entablado, pero pwede po ang notes as in ballpen. Para man sa mga paradalan as in sa mga taga-suporta, igdi sa Plaza Quezon, pwede po kamo mag-cheer o magkurahaw para sa indong kandidato, pero bawal po ang makurahaw ni daw anong maraot asin malain na tataramon na pwede makaapekto sa satuyang aktibidad ngunya na banggi. Papahalion mi po ang isayma na mapasaway o mabasto sa satong mga kandidato. Asin kung sakaling mabanggit kan sarong kandidato, ang pangaran kan sarong kandidato, habang may dinidiskusar na issue o kahapotan, patawan ming sarong minuto ang nabanggit na kandidato para magsimbag. Kung pasaring man o padangog lang, titimbangon mi kung pasisimbagon yato ang kandidatong pinadanggan. Ngunyang banggi igwa kitang anom na segments sa enot na parte kan sa tuyang mayoral debate, tatauan tang 5 minuto ang mga kandidato para ipabisto an sa indang sadiri. Kumbaga sa round na ini, liligawan yato kan sa tong mga kandidato ang mga nagenyo. Sa susunod na round, may mga kahapotan, ang mga moderator, pasaro-saro sa mga kandidato asin magkakaigwaman kitang fast talk. Ang sunod na round, iyo ang boses kan nagenyo na kung sain ang mga kahapotan hali sa satuyang mga padangat na kahimanwa. Pagkatapos kaiyan maharampangan ang satong mga kandidato para simbagon ang mga kahapotan hali sa satuyang panelists. Asin ang pinakahuri iyo ang totohanan na kung sain tatawanan tang tsansa ang mga kandidato na maghapot sa kapwa kandidato. Gusto mi pong ipaaram sa indo gabos na tinauan mi pong imbitasyon ang gabos na kandidato para sa debating ini. Kaya lang, bago pa man ang aldaw na ini, apat na po sa inda ang nagkumpirma na ma-attender. Kaso, namumundo po kaming ipaabot sa indo na bago man po ining aktibidad na ini, in-inform po kami kang team ni Mayor Nelson na data po siya makakaibangon niya na banggi dahil sa importanteng kadahilan. Igwapa po kitang tulong kandidato na makakaibahan tangon niya na banggi. Puunan na ang pagpapabistokan sa tong mga kandidato. Ang sa indang kahapotan, ano ang naga pagkatapos kan tulong taon kan sa imong termino,
ang pinaka-enot na matao kan sa iyang pambungad iyo si Attorney John Bongat. Once again, Attorney John Bongat. Radyo. Ako po si Attorney John Bongat, namundag asin nagdakula digdi sa syudad ning Naga. Ako po nagklase sa Naga Parochial School, nag-high school sa Ateneo de Naga, asin nag-college po asin College of Law sa Manila. Ang agom ko po si Farah, may duwang aki, si Jade asin si Sean. 2 beses po ako pinili ni Mayor Jess Robredo, enot po kan 2001 para po magdalagan bilang konsihal kan sa tuyang syudad. Asin pigpara suruportaran po nindo ako, pero po nagtatap natcher. Salamat po sa indo gabos. Kaya po sa ikaduwang pagkakataon kan 2010 nagpili po giraray si Mayor Jess Robredo ning sarong tawo na pagkakatiwalaan niya kan sa tuya pong syudad. Kaya for 3 consecutive terms, naging alkalde po giraray kan sa tuyang syudad. Lambang nagdadalagan po ako for a position. Dahil ko po pig-ambisyon ang politika, pero nangyayari. Asin, kanatapos po ako bilang alkalde kan syudad ng Naga, day ko man po pigplanong magbalik. Pero sa May 9, 2022, mabalik giraray si Mayor John Bongat. Ako po kabalingon yan sa Coalition for Good Governance. Kaibanan ko po si Mama Judge Senny Bragais. Asin, igwa po kaming grupo ng mga independyente na ang katuyuhan matawan prioridad ang pagmati kan mga tao. Within 3 years, mahihiling ta na magkakaigwa na po ng mga clinic na may doktor, may mga nurses, physical therapists, as in infirmary or district infirmary sa mga barangay kan sa tuyang syudad. Ang City College of Naga magiging sarong universidad, pero preliminarily, gigibon po yan sarong polytechnic colleges para po masimbagan ang mga pangangaipo kan mga kaubenan na magkaigwa ning maging accessible ang free tertiary education. Para po sa kabuhayan, ninhuli po tahali kita sa pandemya, bababaan po nguna ang real property and business taxes para po makabangon ang business sector. Hahalion po nguna ang mayor's permit fees para po ang mga sararadit na mga sari-sari store as in negosyante makabangon man. Ang plano po kan Coalition for Good Governance, magkaigwa po ning livelihood center sa kada barangay kan sa tuyang syudad. Ninhuli po, ta kami nagtutubod, if you give a man a fish, you feed him for a day. If you teach a man how to fish, you will feed him for a lifetime. Iyan po ang paninindugan kan Coalition for Good Governance o CGG. Plano man po kan Coalition for Good Governance na within 2 to 3 years of our administration, magkakaigwa na po ng bagong public cemetery. Magkakaigwa na po ng pet cemetery and stray pets adoption center. Magkakaigwa po ni Naga City Museum, among many others. Ninhuli po, iyan naman ang kaipuan sa mga panahon ngunyan. Mayo man po akong nalingawan, sa torno ko po bilang alkalde kan syudad ng Naga, nagkaigwa kita ng 120
regional, national, and international awards. Resibo na naging marhayman po ang satuyang pagpapadalagan kan satuyang syudad. Kami po mayong kayamanan. Bako po akong negosyante. Dayman po ako nagabot sa laog ning 18 anyos. Salamat po, Mayor John. Attorney John. Next, we have Mayor Nelson Legacion. Ayan, inuulit mi po, inibitaran mi po si Mayor kaso day po siya makakaabot ganyan na banggi. Pero manungod, mapadagos po ang satuyang programa. Ngunyan, inaapodan niya to para sa iyang pambungad, iyo si Mr. Tato Mendoza. Maray na banggi po, Naga. Mas makusog pa pong kurao nindo sa boses ko ay. Anyway, salamat po sa nag-organize kani. I'm glad to see po ang UNC buhay na buhay. Allow me po na magpabisto giraray daw ang hanip po. Libot mi na ang Naga, nagparapabisto na kami. Ba't kay puhan mi po pang magpabisto duman sa day pa po nakakabisto sa muya. Ang Tato Mendoza po, nag-adala kong elementarya, digdiyo sa Naga Parochial School. Nag-high school man po ako sa Ateneo de Naga. Pero kadto pong, pirmi ko pong nalilingawan, istorya ko lang po sa endo. Kadto pong nag-aadal akong sa parokyal, elementary, nag-aadal pa po ako sa koleyo. Paano pong nangyari yan? Ang koleyo po kadto exclusive for girls. Pero naglalaw po ako kadto sa koleyo, nag-aadal akong magpiano. Pero, iyan po, those were the days na namumundo. Kasi mga kaklase ko kadto sa parokyal, yaon duman sa likod kang katedral, itong grotto duman, nag-iirispadahan na ang Tato Mendoza, yaon sa koleyo, nagtapiano. High school po, nag-graduate ako Ateneo de Naga. And then, kang college ko po, naglawag ako sa Mbeda, duman man po ako nag-graduar. After po kang graduation, nagbalik na po ako sa Naga, nagnirenegosyong kadikit, bako pa pong dakula, na-involve po ako sa different civic organization, Aruca Rotary, JCS, nag-National Governing Board man po ako kang Family Planning of the Philippines. Naging Board of Trustees man po ako kan UNC. And then po, aside kan mga civic organization na anuhan ko, naging director man po ako and then naging chairman kang Metro Naga Water District.
Hello. Ayan! Buhay pa po ang Naga City. Pasensya na po. Sir Tato, igwakap na pos man po si time mo. So, halat-halaton ta lang po. Pero okay man. May pinaayos na. Pero ako na, mapatay mo na lang ako. Sige. Dagoson ta po, Kiraray. Sabi ko po, ako naging director man and then chairman kang Metro Naga Water District for almost 15 years po. And then, sa plataforma mi po, permi mi po para emphasize sa grupo mi po na dapat po ang taon ng premium ngunyan sa Naga, ang tao naman. Sa paano pong paagi gigibuhon natataan ng prioridad ang mga tao kang Naga. Ako po nagtutubod na ang tao kang Naga maasenso sa nayang kung ang mga tao maidukarta, mataanta po ng tamang edukasyon, mapaadal sa mga maray na eskwelahan ni Diyo sa Naga. Kaya po, ang Tato Mendoza sa pagiriba mi, ang tuition fee po, dahil nakaumapag-ibo ng eskwelahan, idediretso ta na po sa UNC, Ateneo, Colegio, Naga College, kung saan po ninda gustong mag-adal. Ikadua po, nata plataforma mi, ang mga daga po sa urban poor na pagsasadere, ang syudad kang Naga. Ipapasubdivide ta na po yan, tahanggan ngunyan kadaklang kang urban poor, dahil po nababanga ang mga titulo, kaya dahil natatao. Pero sa panahon po ni Tato Mendoza, itatao ta na po yan, i-waive ang bayadan dyan. Tato Mendoza po sa kang grupo mi, nagtutubod kami na anuman ang dapat na itong serbisyo, dahil dapat yan babayadan sa syudad. Dapat po yan libre. Ikadua po, ay last. Mabalos po, Sir Tato Mendoza. Masunod po na mataokan pambungad niya. Okay, salamat po. Masunod po na matawakan sa iyong pambungad, Mr. Manny Morano. Diyos na maray na banggi po sa Saint Lugabos. Ako po si Manny Morano, numero 4 po sa Baluta, nagdadalagan pong alkalde hindi sa siyudad ng Naga. Ako po, naka-star po ngayon presente sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Dati man po ako, taga-barangay Tabuco. Ako po, nagtapos po ako ng pag-aaral sa kolehiyo.
Ang sa kuya pong alma mater, iyo po ang University of Nueva Cáceres. Lagi po akong chess varsity player, scholar, academic, pre-tuition po. Kaya dakula pong papasalamat ko po sa University of Nueva Cáceres. So, sa sports phone chess, from 1999 to 2005, kami po ang Pirmin Champion League sa Bicol Region. Individual and team sports na chess champion. Consistent achiever po. Kasakuya pong, pakusa na po ako, kundi kasakuya pong pag-iriba. So nagpasalamat man po ako, so naging coach ko po dyan, si trainer, si Mr. Glenn Artus. Saka si, nga na po ngunyan, si Chok Pito po, Rosales. Kasi po, nagkapasalamat po ako dyan kang panahon pong ito, si Mr. Guntang po, yung sports coordinator. So, yun po siya nag-advise ako na inutong ko po ng academic bago ang sports. Ang ginibo ko po, sinabay ko po yan duwang yan. Pares po yung priorities ako. So, ang sa kuya pong priorities are the following. Number 1 po, food security and abundantly. Pagbibigay ng libreng pagkain sa mga nagugutom at pagkaroon ng masaganang pagkain sa hapagkainan. So marami pong nagugutom. Almost 7 million Filipinos for the entire Philippines, ayon po sa report. So hindi po sa Naga, susolusyonan ta po yan. If I will win as a mayor, I will put up food station in City Hall. Tano po ta sa City Hall, gulpi po dyan naghaharagad tabang. And then, one po igdi sa Ropa po igdi sa may Plaza Rizal or Plaza Quezon. Mabugtak po kita dyan yung food station. 24/7 operation po para maresolbaran ta po itong mga nagugutom tang kapwa Nagueños. 24/7 operation po yan. And then, pinaka-importante po yung pagpangaji po sa mahal na Diyos, paghagad din tawad. Kasi po, God is a provider. Siya po ang tunay pong nagpo-provide sa itong pangangai po. Then, suportahan ta po ang satuyang mga farmers, mga fishermen. Although ang Naga City po is 1/3 is agrarian land. So, tabangan taman po, girara itong mga farmers na po igdi. Ano po? Even outside Naga City, yung nagsusupply po ng pagkakan, kung ano po yung problema nila, tabangan ta po. Pautangin natin ang kapital. And then, yung pag-harvest nila, yun na lang ibabayad po nila. Para yung problema natin sa pagkain, doon sa mga nagugutom na pamilya, nagugutom na Nagueños, maresolbaran ta po. And then, maagad po kita ng tabang po sa national government. Ano po? Kasi importante po yung good relationship, yung partnership ng local sa national government. Mahalaga po yan. And then, gift giving, ayuda. Ayuda sa mga nangailangan ng tulong. Lalong-lalo na po sa nagtitirios. Tabangan ta po. For the meantime, na mapapasindang hanap buhay o trabaho dahil po sa pandemya. And then, good health. Solusyon po, meron na po tayong solusyon sa pagkakaroon ng magandang kalusugan sa individual o pamilya. Meron po tayong natural alternative medicine. I recommended po yung DXN food supplement. Kasi yung DXN food supplement. Salamat po, Mr. Manny Morado. Diyos mabalos sa satong mga kandidato, asin yan ang saindang simbag sa hapot na anaga, pagkatapos kan tulong taon kan sa imong termino. Ngunyan, exciting na po pero panamit pa lang po iyan. Ngunyan, ipabisto na niyato ang mga miyembro kan sa tong panel na makakaibata asin mahapot sa harampangan.
An enot na miyembro kan sa tong panel, nagtapos nin Political Science sa Ateneo de Naga University sa taong 2004. Kan 2008, nagtapos nin Bachelor of Laws sa University of Nueva Cáceres. Ngunya nagkukuha siya nin Master of Arts, Major in Political Science sa University of Santo Tomas. Saro siyang faculty kan Political Science Program sa UNC College of Arts and Sciences. Advisor asin nagtutukdo sa UNC Debate Society. Coordinator kan Center for Nueva Cáceres Studies kan UNC. Mga tugang ang inot na miyembro po kan sa tong panel, Mr. Percival Tordilla. Ang sa tong pangadawang miyembro kan sa tong panel, nagtapos nin Political Science sa University of Nueva Cáceres sa taong 2000 as in Bachelor of Arts in English kan 2001. Nagtapos nin Master in Public Administration sa UNC sa taong 2006 as in nakakuaman nin pirang units sa Social Studies sa Ateneo de Naga University. Ngunyan, tinatapos na niyaan sa iyang dissertation sa Doctor of Philosophy in Public Administration sa Bicol University. Asin saro siyang radio program host kan UNC on the Air with Kuya Kenji at 91.1 FM. Asin saro na siyang dean kan College of Arts and Sciences kan University of Nueva Cáceres. Upakan niyato, Dean Kenji Himenea. Up next po, ang saro pang miyembro kan sa tong panel, saro siyang eksperyensyadong taga-presentar nin Bareta para surat as in field reporter kan ABS-CBN Bicol. Nagtapos nin Mass Communication sa Universidad de Santa Isabel as in BS Biology sa University of the Philippines, Los Baños. Saro na siyang ina nin duwa, may negosyo as in sarong freelance media personality. Uyan po si Miss Riza Mostar Santos. Duwa taong partingon yan, iyo an Get to Know for 2022. Ang kada kandidato, makakaresibe nin tulong kahapotan, asin igwasindang 2 minuto lang para masimbagan ang kada hapot. So, ibig sabihin kanital, dapat marikas ang pag-iisip kan sa tuyang mga kandidato sa pagsimbag para mas magamit ni daning tultul ang 2 minuto. Tama ka dyan. Arog po kani ang proseso ta po, mahapot po kami inot kay Attorney John Bongat, ang sunod po dyan kay Mr. Tato Mendoza, asin kay Mr. Manny Morano. Again po, ikaw po kamong 2 minuto para masimbagan ang samuyang kahapotan. Ngunyan, magpuuna po kita, puunan niya to kay Attorney John Bongat. Maray na pangki po, Attorney John, ini po ang enot na hapot para sa imo. Kung mailihir, ano sa mga proyekto asin programa kan presenteng administrasyon ang sa imong ipapadagos? Maray na banggi po giraray sa Indo Gabos. Kung mailihir po ako sa tabang po nindo bilang alkalde giraray kan syudad ng Naga, ang Gabos pong mga programa na maray asin mga proyekto na nakakatabang sa tao, ipapadagos po kan sa kuyang administrasyon. Ako po dahil mamay personal, kung iyan po para sa karahayan kan mga tao. Kung napasala, itanos na lang po, asin kung igwa pong dapat pakarayon, ta kung may misspending kan kwarta o kaban kan gobyerno lokal kan syudad ng Naga, paimbestigaran para po magkaigwa ng due process, asin managot ang dapat managot kung nagkaigwa po ng korupsyon. Dahil ko po pigiisip na ang mga proyekto kan presenting administrasyon lingawan o dai ipadagos. Ninhuli, ta sa pagplano kayan, bako man lang ang mayor ang may kaisipang kayan. Ang mga department heads, ang mga empleyado sa City Hall, kamo, pikonsultamang kayan. Kaya, ang mga proyektong iyan, pagsasadiri, kan lambang saro sa tuya, habang gusto ta ang mga proyektong iyan. Asin ang mabenepisyo, kita man sa ng mga taga-Naga, mayong dahilan na dai ipadagos ang mga iyan. Salamat po. Mabalos po, Attorney John.
Ngunyan, Mr. Tato Mendoza para sa imong enot na kahapotan. Sir Tato, pampirang beses mo na ining pagdalagan ni pagkaalkalde. Ano ang naghihikayat sa imo para magdalagan ulit? Ako po, pantulo ko na po niyo. Kasi inot po akong nagdalagan, sabi ko nga na po, medyo, dahil man ako kanto nagsiseryoso, na medyo may kadikit lang po kung suya kanto. Pero, kang kakampanya na po ako, duman ko po nahiling, duman po ako naka-eksperyensya na naglalaog sa mga iskinita kang naga. Duman ko po nahiling ang tunay na ladawang kang naga na pigpaparasabi ninda ang naga asinsado kung ano-anong award ang igwa. Pero maglaog po kamo sa mga iskinita, mahiling po nindo ang pagteos kang mga taganaga. Kaya po, ang Tato Mendoza, kang sa ikaduwa ko pong laban, nag-igot na po kong magkampanya. Kaya po, kunya na pantulo ko pong laban, asahan po nindo, gaganahon tanani, sa kuyang battle cry, naga naman, tao ang dapat mag-asenso. Ang trophy na gusto po ni Tato Mendoza, bako ang mga trophy nare-resibingon niya ka syudad, kundi ang trophy, ang tao naman. Salamat po. Salamat po, Mr. Tato. Ngunyan po kay Mr. Manny. Maray na banggi, sir. Uni po ang inot na hapot para sa imo. Ano ang mga isyu ngunyan kan syudad na nahihiling mong dai na re-resolbaran kan mga nakaagi asin kang presenteng alkalde? Iyo po ang poverty. Sobrang katiusan. Inhuli po, mayo pong oportunidad po ang mga Nagueños magkaigwa po ning livelihood and job opportunity. So, and then, yung pong korupsyon. Normally po, nangyayari po talaga yung korupsyon unless po na mayo kitang takot sa Diyos. Importante po, may takot sa Diyos and then in good faith, yung serbisyo publiko. In good faith po sa inot po sa mahal na Diyos. Ikadua po sa tao. Ikatulo po sa bayan. So yun po yan, poverty. Adakol po yan yung faktor. Mayo pong oportunidad. And then, yung family tree, kung ang halimbawa ang lolo mo, magurang mo tios, pwede ka man maging tios. And then, ang pinakadakula pong faktor talaga, yung pong yung corruption. So dapat po, we fight corruption and we solve corruption para po makalaya ang tao sa katiusan. And then yung kuyan pa yung peace in order, dapat pakusugunta po ang peace in order para dakol pong maglaog na investor hindi po sa naga. Suportanta po ang mga kapulisan, ang mga kaarmihan, dakula pong papel na naiko-contribute ninda po sa satuya para po mamantinar po ang peace in order. Kasi po pag tranquilo pang lugar ta, dakol pong malawag na investor, malagwang ekonomiya ta, gulping matataaning trabaho, hanap buhay ng mga Nagueños. Salamat po. Diyos maray, mabalos po sa Indo. Yan po ang enot na kahapotan ta po sa Saindang. Ngunyan, maduman na kita sa pangaduwang hapot. Attorney John po ulit. Alright. So ngunyan, ang samuyang kahapotan. Ano ang mga bagay na ginibo o ginigibo kan presenteng administrasyon na kun ika ang mahaman ibaan sa imong gigibuhon? Uliton, ano ang mga bagay na ginibo o ginigibo kan presenteng administrasyon na kun ika ang mahaman
iba an sa imong gigibuhon? Mayo po, kung ano ang ginigibo kang presenting administrasyon, iyan re-respetaran ta. Re-respetaran ta yan. Ako po kaya, bako akong vindictive na tao. Kung ang mga proyektong iyan o mga programa kan gobyerno lokal kan syudad ng Naga, kan presenting administrasyon, sabi ko nga ni, kung iyan nag-agi sa mahiwas na konsultasyon, asin iyan akseptable sa satuya mga kaimanwa, iyan po re-respetaran. Ang dipisi lang kung igwa pong mga proyekto, digdi po sa satuyang syudad, na igwang bahid ning korupsyon. Takonsiring po, kaipuan ang investigasyon, asin ang kwarta kan tao dapat maibalik sa tao. Ang Coalition for Good Governance po, ang prioridad, iyo po ang pagmati kan mga tao. Kaya nga ni po ang samuyang grupo, sektoral. But sabihon, hali sa manlain-lain na sektor, kan sa tuyang sosyedad, kan sa tuyang syudad, para po kung maging opisyales kan sa tuyang syudad, madali nang matawan ni mga solusyon, tahali mismo sa tao, ang pagmati kan tao, masusolusyonan ninhuli, tahali mismo sa eksperyensya ninda sa mga sektor na sa indang pinaghalian. So, iyo po yan ang satuyang kasimbagan sa kaaputan na iyan. Salamat po. Mabalos po, Attorney John. Bago po kita mag-proceed sa satong next na kandidato, we would like to acknowledge the presence of our Congresswoman Sara Ilago, the incumbent representative from Kabataan Party List. Good evening po, ma'am. Alright, padagos po kita. Next, Mr. Tato Mendoza. Uni po ang ikaduwa mong hapot. Saro kang akomplisyadong negosyante digdi sa syudad Canaga. Paano mo ikukumparaan sa diri mo sa ibang kandidato na mas eksperyensyado sa pagserbi kan banwaan? Ako po, bilang negosyante, ang eksperyensya ko po, siguro po, talagang malawit man. Po. Inot na inot nga ni po, bilang negosyante, ako po, nababati ko kung ano ang kaipuhang kang syudad ning Naga. Kaya po, ako inot na inot, ang mga pakiulay po sa ko ka mga negosyante digdi sa Naga, halangkawon ng buwista. Kampanahon po, kasi mga nainot na administrasyon, dakula pong ebidensya na talaga ano ta ang mga negosyo sa Naga nagharali. Ang example ko po dyan, ang mga dealer kang mga auto. Ang sarok po dati ng yaon sa Naga, nag-aarkilayan sa muya kadto, naghali. Inapot ko, anong rason? Mahalon ngaya ang buwis sa Naga. Kaya po, yarao na sindango niya sa pili. Biro mo po yan, ang dakulaon na kawaran yan sa Naga. Kung iyan pong mga dealer na yan, yaonig di, dakul pong trabaho, kuta ang dapat naglaog sa Naga. Dakula po kutang income ang naglalaog sa Naga sa business tax lang. Kaya po, ako, ang eksperyensya ko po bilang negosyante, dahil man po kinakaipo kaya na maging abogado ka para ka maging maray na negosyante. Tandaan po, Nindo, kamong mga taga
Day na po kinakaya kang area ang kuryenteng nagdadalagan po digdi breaker ta po ang may problema. Pero mapadagos po kita. Hopefully day na po maulit. Igwa pa pong 18 seconds, Sir Tato. Salamat po sa pag-intindi. Tandaan po, Nindo, kampanahon po ni Secretary Robredo na siya ang mayor kang Naga, bako po siyang abogado. Negosyante po si Mayor Robredo. Kaya po ang Naga, maray-rahay ang dalagang kampanahon niya. Salamat. Mabalos po, Mr. Tato. Ngunyan, inaapudan niya to si Mr. Manny Morano. Ini po ang sa imong pangadawang kahapotan, ang sa imong kalaban sa pagka-alkalde mga presenteng alkalde, dating alkalde asin dakulang negosyante. Ano ang sa hiling mong lamang mo sa inda? Ang lamang ko po sa inda, sakit po kaya magmayabang po Bihambol lang po baga kita dapat. So ang nahiling ko lang po, ang realidad po, yung wisdom. So nag-adal po ako ng Bible sa Catholic 2 times. Sabi nga po kaya, pinagpala ang bayan kapag ang Diyos ay Panginoon. Wisdom po. And then sabi ni Lord, man cannot live for the bread alone. He needs the words of God. Ang tao po daday nabubuhay sa kakanon sana alagad, nabubuhay po ang tao sa tataramonin mahal na Diyos. Totoo po yan. Kasi ang buhay ta po, hali mismo sa mahal na Diyos. So, dapat po, maglingkod po kita sa iya ning totoo. Sabi po nga ni sa GMA, dapat totoo ang satuya pong sinasabi. So yun po yan. Kung nakagirumduman po nito itong wisdom of Solomon, si Solomon po, mayo po siyang kaaraman. Ang pigwis niya po, yung wisdom. Alagad ang Diyos po, naugma sa iya. Tadaw nga Solomon, tabo mong dagdaganan sa imong kayamanan. Ang sabi ni Solomon, ano man po kagurang nanta? Anong kumampo ngayang kayamanan, kumayo man po akong wisdom o karunungan na galing sa Diyos. Kaya naugma po ang mahal na Diyos sa iya. Tinawan po siya ng wisdom. Kaya po, si pamumuhay po ka mga tao, naging masagana at naging progresibo ang sa iyang kahadian. So yun po yan ang importante po, yung wisdom, para po, mamanage mo po ng tama ang sa imo pong Salamat po, Mr. Manny Morano. Ngunyan, madigdi na po kita sa satong last set of questions para digdi sa segment na ini. Apo doon ta po niya to si Attorney John Bongat. Attorney John, nagserbi ka ning tulong termino bilang alkalde. Ano paan sa imong magigibo kung ika mailihir liwat asinta ano da imo ini nagibo sa tulong termino na tinao sa imo? Okay. Totoo po, naging tulong termino ako na nagserbi bilang alkalde ka siyudad ng Naga. Pero sa saindo pong kaaraman, kan 2010, ang budget po kang syudad, 509 million. Kanaghali po ako, kan 2019, ang budget kang syudad, 1.3 billion pesos. But sabihon, iba po ang financial capacity kang syudad ng Naga, kan 2010 to 2013. Iba man po ang financial capacity kang syudad ng Naga, kan 2013 to 2016. Asin po, iba man ang kapasidad kang syudad kang 2016 hanggang 2019. Iba man po ang mga pangangaipo kang panahon, halimbawa, nasulo po baga ang market, in 6 months na itugdok, pigraruman po baga ang mga drainages, digdi po sa syudad ni Naga, naging storm drainages, ninuli po taan pressing na problema kang panahon, ito pong pagbaha,
digdi po sa kasentruhan, as in iba pa mga flood-prone areas, digdi po sa syudad ning Naga. Kaya iyo man po to ang naging prioridad. Kang second term ta, sa pakikipagtabangan ki Congresswoman Leni Robredo, ki VP Leni, na nagsaselebrat po kasi ang birthday ngunyan, happy birthday po palan, future President Leni Robredo, nagibo po baga ang multi-billion peso Naga River Revetment Project. But sabiyon, iba-iba pong termino, iba-iba man ang mga pangangaipo. Mayo pong nalingawan si Mayor Jan Bongat, alagad sa maabot na panahon, mas gulpi pang pwedeng gibuhon ninhuli sa kabatiran as in eksperyensya sa laog po ning 9 na taon na pagiging alkalde kan syudad ning Naga. Kamo po ang nakakaaram, kamo ang nangangapudan para po magbalik ako bilang alkalde. Diyos mabalos po, Attorney Jan, ngunyan sa huring kahapotan para kay Mr. Tato Mendoza. Sir Tato, paano mo po ibabalanse ang interest kan sa imong negosyo as in pampublikong interest kung ika mailihir bilang alkalde? Ara mo po, yan pong hapot mong iyan. Ang inot po dyan kaya. Even po yung pigsasabing transparency, nasa karakter po yang kan tao. Kung ako po nag-iisip kang interest ko, ang water district po kadto, kinaputan ko yan 15 years. From 3,000 connection, binayaan ko po yan with 65,000 connection. Kampanahon po, para ka magparigos, kay puwang ka magsakdo, alas 12 banggi, para makaparigos ka pagkaaga. Binayaan ko po yan, ang pressure kan tubig, maski nasa second floor ka, maparigos ka. Kung ako po nag-i-interest, kadto pa po kuta na, ininteresan ko na yan. Pareho po ka nangyari, kang binayaan ko, ngunyan po, bangkarote na. Binayaan ko po ang water district with 200 million in cash. Ngunyan po, ano tamayo na. Now, kaputong po nindo ko, babalansehon. Ang simbag ko po dyan, nasa karakter po yang kantao, nasa puso po yan. Bako po yan ko sa ano pa man. Salamat po. Salamat po, Mr. Tato. Ngunyan para sa huring hapot po para kay Mr. Manny Morano. Mr. Manny, paano po sa hiling mo ika ang pinakakwalipikado as in iyo ang pinakamaray na padudumanan para maging sunod na alkalde kan syudad Naga? Para sa kuya po, tano po ta ako, inhuli po ta, inot po, in good faith. Pag sinabi pong in good faith, tapat ka po, bako sa nasamala Diyos, kundi sa taong bayan. Di ka po mapatintar sa anuman na kwarta, sa anuman na kayamanan kang kinaban. And then, priority ko po ang puturo kang mga kahubinan, kang mga akian, mga kakakian, igdi sa Naga. Na iyo po, matawan po sindanin tultul na edukasyon, suporta, hanggang sinda sa makapagtapos. Tasinda po, ang mapakaray kan sa indang pamilya, ang mapadagos na paggobernar igdi sa syudad ning Naga. Kaya po, iyo po ang sa kuyang advantage po at may mga maray po akong programa para po sa hinaharap, sa future. Kadakol-dakol po ang mga maray na programa. Iyo po ang number 1 po, yung kuya, nabanggit ko naman po sa iba, yung pong economic recovery. So, nabanggit ko po sa bago, ang mga kapulisan, mga ka-PNP, mga barangay tano, dakula pong pakinabang po yan.
na-contribute sa tuya, sa ekonomiya para ma-maintainer po ang peace and order. Tapos babaan ta po ang buwis, talanggawon po ang buwis di sa naga, kaya nag-arali po ang mga investor. Kapag iyan po nangyari, trangkilo po ang naga, mababa ang buwis, dakul pong malaog na investor, makusugirare po ang satong ekonomiya. Pagdugulpi pong matatawan hanap buhay o trabaho, sa abot kang sa kong makakaya, gigibuong ko po ang gabos. Alagaday po ako mangako. Kasi pag nangako po ang sarong politiko, siguradong mapapako. I don't want to say any promises, but I will do my best. Salamat po. Asin yan ang satong get to know for 2022. Diyos mabalo sa satong mga kandidato. Ngunyan, tel, na nabistado, nanyato ang mga nagdadaralagan sa pagkaalkalde mas bistohon ta sinda, lalo na sa bubbly side ninda. Magpadagos na kita sa inaapod tang fast talk. Kung nagdadalan po kamo ning Tonight with Boy Abunda, arog man sana po kang fast talk duman ang segment na ini. Ngunyan, binangami po sa duwang grupo ang satuyang mga kandidato. So sa enot po na parte, si Mr. Tato Mendoza na muna po ang hahapotunta para sa fast talk na ini. Sir Tato? So mabilisan lang po ang question and answer tadigdi. Okay, ini po kaugmahan para mahiling taang other side man kan sa itong mga kandidato. Sir Tato, toasted siopaw o steamed siopaw? Siopaw. Basta siopaw. Naglulubog ang bangka, isayan sa imong sasagipon. Si Mayor Legacion, si Attorney Bongat o si Mr. Morano? Naga. Yes or no? Kontento ka ba sa Administrasyong Legacion? Ano pa daw? Yes or no? Kontento ka ba sa Administrasyong Legacion? No. Yes or no? Pabor ka ba sa pagpribado kang MNWD? Big no. Kung ikapalado na mailihir bilang alkalde, isay ka muna sarong pamilyado, negosyante o sarong servidor kan banwaan? Servidor Kambanwaan. Kaya po ang bagong role ko na. Yes or no? Sa hiling mo, anaga pananggad ang ladawan kan maray asin partisipatorya na paggogobyerno? Bako na po. Yes or no? Pabor ka ba na magkaigwa o mag-operate ang wedding sa laog kanaga? No. Yes or no? Totoo bang nananao ka mong kwarta sa grocery duman pa voters education nindo? No. If no, anong rason ta nagkukurumpulan ang mga tao na nagkakausang traffic sa Concepcion? Nagpapaseminar po ako dumang kang watcher ko. Nagpapaseminar po ako kang mga voters education. Yes or no? May kandidato ba sa pagkaalkalde na nagbabalganing election campaign regulation? Sa pagkaaram ko po ngunyan, mayo pa. Para sa imo, isay ang pinakamagabat mong kalaban sa mga kandidato. Si Mr. Morano po. Salamat po, Mr. Tato Mendoza. Okay, Naga City! Diyos mabalos po sa satong mga kandidato. Maugmahon maaraman na may arugman kayo na parte kan ang personalidad kan sa tuyang mga kandidato. Don't you think, Paulo? Iyong gayo ka, Tel. Tama ka dyan. Asin, arog pa man kayan sinda, tao mo pa man girari sinda, no? Kaya mas maray na mahiling taman itong ibang parte kan sa indang personalidad. Ang sunod, isasalang taan mga kandidato sa mga kahapotan kan sa tong kahimanwa. Yan sa pagbabalik matapos kan kapirang pagirumdum. Asin, intermission number kan UNC Glee Club.
There's a place in your heart, and I know that it is love. In this place, it'll be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall seek. In this bliss we cannot feel. Fear or dread, stop existing and start living. And there's an always love enough for us growing. So make a better world, make a better world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the and the world then why do we keep strangling life when this earth crucify its soul? Though it's plain to see this world is heavenly, be God's glow. We could fly so high, let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. Create a world with no fear. Together we cry happy tears. See the nations turn their swords into plowshares. We could really get there if you care enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place. Make it for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are make a better place for you and for me. There are make a better place for you and for me. You and Make a better place. you and for me. Heal the world.
Salamat po sa UNC Glee Club sa indang intermission number. Ngunyan, inaapod ta na po ang satong mga kandidato para magbalik po digdi sa stage as inipadagos na po ang satong mayoral debate ngunyan na banggi. Okay pa ba kayo dyan, Naga City? Ayan, very good. At least hindi po nagbabago yung energy natin. Ano? Very good. Hayin po ang mga taga-suporta ni Attorney John Bongat. Ayan. How about ang mga taga-suporta ni Mr. Tato Mendoza? Asin, hain ang taga-suporta ni Mr. Manny Morano. Ngunyan ikontinuar na nyato ang Mayoral Debate 2022, ngunyan boses kanagenyo naman ang satong mga kahimanwa nagpadara nin mga kahapotan asin inipinili na kan satong mga researcher. Para sa parte kan debating ini tinatawanan mi po kamo ning 2 minuto para simbagon ang kada hapot. Okay? So base po sa researcher mi po, igwa pong sarong kahapotan sa kada kandidato na yawan po digdi. Mainot po kita ki Mr. Manny Morano po. Asin, uni po ang kahapotan hali sa boses kan nagenyo. Kung ika ang magiging sunod na mayor o alkalde, sain mo po pwedeng ilaag ang mga illegal vendors na yaon sa sentro kan Naga? Ulitin niya to, kung ika ang magiging sunod na alkalde, sain mo po pwedeng ilaag ang mga illegal vendor na yaon sa sentro kan Naga? Para po sa mga illegal vendors, importante po dyan, masupervise po sinda na bawal po yan. Ano po, ang sendang hanap buhay na arog kayan. Importante po itong supervision if I will win as a mayor. Then pagkabot po sa place na pwede pong malipatan ninda, hanapan ta pong place. Taplano ko po magbugtak po ng new market. Na kung sain, baka matawan ta po sinda dyan ng place sa bagong market po. Na sa tabang po kang national government kasi po, di dakula pong budget po dyan. Kaya po talaga maging organized po ang sa tuya pong mga illegal vendors, malagay po sinda sa tamang lugar. Unlike the other nation po, wala pong mga ganyan. Progresibo po sinda dahil po disiplina po ang number 1 sa inda. Paski po sa Davao City po, number 1 po duman ang disiplina. Kaya po progresibo po ang syudad ng Davao. Bawal ka po duman kung magapon kung sa insaining sigarilyo. Kaya po may dara ka pong papel, kakag mo sa bulsa mo, ihapon mo po sa tamang basurahan. So gabos po yan ang mga illegal activities. Kaya punta po, educate po yan. Pagkaigwa po silang disiplina. Kaya po kita matugot na habang buhay, magi po silang illegal vendors. Ano po, importante pong maray ang supervision. Ano po, para po sa mga bawal, dahil dapat gibuhon, dahil po nila pag-gibuhon. So tama po dapat, iyo po ito ang gibuhon. So, yan po. Aside from that, bago sana pong mga illegal vendors, yung mga illegal activities po, dahil po yan tutugutan na magdanay po digdi sa satuyang syudad. So, dapat po ang tao mamuhay po ng patas, parehas, magbayad sa buwis. Kung natatandaan po nindo itong sarong tao, nagapot po kay Jesus Christ, kay po nga magbayad kami sa buwis, ng buwis sa gobyerno. Anong sabi ni Lord? Meron kayo ng sinsilyo dyan o barya. Binigay po sa kanya. Kanino tong mukhang ito? Kay Cesar.
ibigay ang para kay Cesar, ang para kay Cesar, ang sa Diyos, sa Diyos. So kailangan po yung mga illegal vendors magbayad po ng buwis. Mapakiulayan po sinda na Mabalos po, Mr. Manny. Next, we have Attorney Bongat. Ini pong segment na ini, inaapod ming boses kanagenyo dahil nagkandak po ng random interviews ang samuyang team para sa mga hapot na ini. Uyan po ang kahapotan for Attorney John. Kaidto pong kasagsagan kan Purutulan Kahoy kan 2017 as in 2018. Tinugutan mo ito as in sinabihan mo pang ipokrito ang mga sabi mong self-proclaimed environmentalist. Anhapot po, ano ang masasabi mo sa mga nangyayaring climate change as in ang pangapudan kan mga tao na let the earth breathe pero saro ka po sa nag-aproba as in nagtugot sa pagkat kan 1,000 trees sa syudad? Day po ako nagtugot. Igwa pong resolution na pigpasar ang sangguniang panlunsod kan syudad ning Naga na nag-issue sinda ning certificate of no objection. So ito po ang sakuyang pig-aprobaran. So day man po, day ko magirumduman na pig-apod ko, day ko lang matandaan ko niya na self-proclaimed environmentalists. Itong mga nag-ooponer sa pagputol nin mga kahoy. Aram tamang baga na kan mga panahon na ito, may mga road widening projects ang DPWH. Hanggang ngunyan nga ni igwa sa mga highways. As in, iyan kaya daiman sakop kan gobyerno lokal kan syudad ning Naga. So itong pigre-require na certificate of no objection, nag-agi po ito sa mahiwas na public consultations. Aram taman na ngunyan, sabi ko nga ni, kung igwa pong teknolohiya na pwedeng i-transfer ang mga kahoy sa mga lugar na pwedeng i-transplant sinda, iyan po aaprobitsaran kan gobyerno lokal, kan syudad ning Naga. Mabalos po, Attorney John. Ngunyan, inaapodan niya to si Mr. Tato Mendoza para sa kahapotan hali sa Satuyang Kahimanwa. Sir Tato, para po sa kandidato sa pagka-alkalde ng Naga na si Tato Mendoza, ayon po sa inyong plataforma, magiging libre na ang mga loteng hindi pa nababayaran. Pati po ba ang buwis ay hindi na kailangang bayaran ng mga Nagenyo? Dahil man po, ang buwis po, obligasyon po yang kang kada Nagenyo na magbayad ng buwis. Ang pigsasabi ko po, ang itatao kong libre, itong mga daga sa urban poor na pagsasadiri na kan syudad ning Naga. Malinaw po yan. Tako po, kaya nagtutubod ako na anuman ang sadiri na kan syudad, ano takaypuhan, pabayadan pa, duman sa mga urban poor. Kapag yan po binayaran ninda, mayo pong serbisyo sindang itinatao. Kaya po, ako nagtutubod po ko, inot na inot po, kaya po yan kadto pig-relocate, pigtaan in relocation site sa urban poor. Aram po kan syudad kang Naga, na mayo yan ning pangbayad. Kaya po yan yaon yan. Inot na inot po ang kriteria ninda para mataang ka nin lote. Kay puhan ka, dahil ka nagmakang income ng more than 15,000. Yan po. Kung ika po nagkikita ng 15,000 na nagbabayad ka ng kuryente, tubig, may pinapaadal kang aki, talaga pong imposible na para mo yan mabayadan. At sa mandata pa po dyan, pag na-late ka, may penalty pa. Kaya po kadaklan po niya kayaon sa urban poor, ang presyo po kan lote ninda halos na triple na dahil sa mga penalty. So araman po ninda yan.
na talagang day na yan mababayaran. Ano po day pa yan itao? Dapat po aram ninda yan eh, kundi nagagamit kaya po sa politika. Kaya po ang Tato Mendoza, para mapundo na yan, itaho na yan, i-waive na, i-condone na kung ano pa man ang mga bayaran dyan. Salamat po. Mabalos po, Sir Tato, asin sa satong mga kandidato sa pagsimbag sa mga kahapotan kan mga nagenyo. Ngunyan man, mapadagos kita kan satong fast talk. So, subago tapos na po si Sir Tato. Ngunyan po, aapodunta naman si Attorney John Bongat. Attorney John, oras mo na po para sa fast talk. Okay. Attorney, ready na po kamo? Ready na. Okay, let's go. Sir, si Sayan sa imong personal na ehemplo o idolo? Mayor Jess Robredo. Yes or no? Kung manggana ka, iko-continuar mo ba ang naga na branding? Dae. Yes or no? Kontento ka ba sa naging... Dae pa talagang naga ni, bako man naga na. Yes or no? Kontento ka ba sa naging administrasyong ligasyon? Dae. Yes or no? Nagdalagan ka ba para kalabanan lang si ligasyon? Dae. Yes or no? Totoo ba na igwa ka sa kampo mo ning troll o nagpapakalat ng fake news asin kararatan sa presenteng administrasyon? Mayo! Ano ang masasabi mo sa aligasyon na igwa sa kampo mo ning troll o nagpapakalat ng fake news? Propaganda, pakaraot. Yes or no, sir? Pabor ka ba sa pagpribado kang MNWD? Dae. Naglulubog ang bangka, isayan sa imong sasagipon si Legasyon, Mendoza o si Morano? Mapangajingon ako kung sisay. Yes or no? An sa imong branding iyo ang Naga Smiles to the World. Sa mga presenteng pangyayari, sa hiling mo ba, nagingirit pa man giraray ang Naga sa kinakban? Dae na, nagmumundo na ang naga. Sir, magtao ka pong sarong rason kung taano dai dapat botohon si Mendoza. Abo ko maging judgmental, gusto kong respetaran ang diretsyo kan lambang kandidato na i-presentar ang kanya-kanyang kakayahan. So, irerespeto ko po kung igwaman kakayahan si Mr. Mendoza, asin kung iyan po uuyunan kan mga tao. Pero, kung igwaman pong kwartahan, ang kwarta sa bulsa, ang boto sa balota. Sir, ikaw pa po, sir. Ikaw pa po. Sir, sarong rason ulit kung taano dai dapat botohon si Morano. Sarong rason lang po, as in madalian lang. Mayo, I am not in the position to judge another candidate's intention. Okay po. So, ibig sabihin, man po kaya ng sibag mo kay Mr. Legasyon. Ayun, pareho lang. Okay po. Ngunyan, kung bakong sa diri, isay ang iboboto mong kandidato sa pagka-alkalde? Si Morano. Diyos Mabalos po, Attorney John. Alright. Next, Mr. Manny Morano. Para po sa imong fast talk. Okay, sir. Fast talk po. Naglulubog ang bangka, isa yan sa imong sasagipon, si Legasyon, Bongat o si Mendoza? Gabos po. Si isayan sa imong personal na ehemplo o idolo? Jesus Christ po, ayong iba. Dahil ko po matugot na habang panahon po sinda maging pobre, para po sa inda gabos po yan ang sakuya pong pagdalagan. Yes na po, salamat po. Yes or no, sa hiling mo, dakula ba ang chance mong manggana laban sa ibang kandidato? Opo. Daviding Gulayat po ba? Magtao kanin sarong nahaman mong proyekto o programa na nakatabang sa syudad ni Naga? Ang nakatabang po ito pong during pandemic time, yung pong yung ayuda po sa mga barangay. So yun po yung natatandaan ko pong naitabang po. Para po sa imo, isa ang pinakamagabat mong kalaban sa mga kandidato? Gabos po. Kung bakong sa diri, isa yan iboboto mong kandidato sa pagkaalkalde? Pag-iisipan ko po si Mr. John Bongat saka si Mr. Tato Mendoza po. Diyos mabalos po, Sir Manny. Thank you po. So yan po ang satuyang fast talk para po ngunyan na mayoral debate
2022. Uni na kita sa pinaka-inaabangan na parte kan sa tong aktibidad ngunya na banggi, ini ang harampangan. Sa segment na ini, makakaibahantaan sa tuyang panel para ihapot ang mga nagkapirang kahapotan o mga issue na kinakaatubang tadigdi sa syudad kan Naga. Pinadis-padis mina po ang sa itong mga kandidato asin arog kan sinabi subago, magkakaigwasin ng tsansa na makahampang ang kada sarong. So sa hampangan po na ini, hahapoton kan sarong panel, ang sarong kandidato na masimbag sa laog kan 3 minuto, asinan sa iyang kapadis tatauaning sarong minuto asin 30 segundo para magkomento, magsimbag o magtao kan sa iyang reaksyon. Asin mabalik sa kandidatong hinapot para sa iyang final words sa laog kan 30 segundo. Ika-clarify ko lang po, bago po ining aktibidad tango niya na banggi, apat po sa mong kandidato ang nagkumpirma, kaya po na-arrange mi na ang harampangan. Alagad may nagsabi po na day makaka-attend, ihahapot mi pa rin po ang hapot para sa iya. So si kahampang niya, masimbag na lang kan sa iyang reaksyon o komento sa issue. Okay po? Ngunyan apo doon po si Sir Kenji Himenea. Asin sa round na ini, higa po kita kay Mr. Nelson Legacion versus Tato Mendoza. Ninhuli tamaya po si Nelson Legacion, mahapot man po giraray si Dean Kenji Himenea, pero makomento na lang po si Mr. Tato Mendoza na magkakaigwa po ng sarong minuto as in 30 segundo. Sir Tato? Diyos maray na banggi po sa imo, Sir Tato Mendoza. Ini po dapat ang hapot ko para sa indong duwa ni Mayor Legacion. Igwa po kita ning manlain-lain na people's organization sa Naga, arog kang sanggawadan, lakas ng kababaihan, queen, solo parent, as in senior citizens organization. May mga tuyaw po na ini allegedly nagagamit sa politika as in ngunya na eleksyon. Nagtutubod po kamo o dai na ang mga people's organization sa Naga nagagamit sa politika? Nagtutubod po ko, talagang nagagamit. Kaya nga po, iyan ang rason, kaya igwa kita ning ubos kung ubos. Yan po ang rason, kaya po nagkakaigwa ning ubos kung ubos. Tayan pong mga people's organization na yan na pigparabirilog, ang katuyuhan talaga po gamiton sa politika. Tangon yan nga po, ang saro, alimbawa, nasa Queen ka, naaraman, nagduman sa harong ni Tato Mendoza, tatanggalon. Pag naaraman po, nagduman sa dahil niya dapat na dumanan, hahalion. Kaya po, ako nagtutubod, talaga pong nagagamit sa politika. Kaya po nga kung ako po manggagana, gigibuhong ko po talaga na iyan dahil na magamit sa politika. Gigibuhon ta po na kung igwaman ipapanao ang gobyerno lokal kang Naga, hahalion ta po ang pirilahan. Dapat po ang mga itataong ayuda. Kaya nga po ako naggibo na katong TM movement ko. Taang mga ayuda po, madumana lang sinda sa grocery, dumana po ninda kukon ang ayuda. Yan po, maray ko ta na ang katuyuhan, kaya mga people's organization na yan. Alagad po, ang halion ta dyan, ang politika. Inot na inot po, pag-abot ng pandemya or mga bagyo, pag dahi ka malakas ki kapitan, mayo, dahi ka dahi pa po nag-aabot ang bagyo, may listahan na si kapitan. Kaya po, ako nagtutubod, talaga po nagagamit sa politika. Salamat po, Mayor Tato. Ayun, salamat po. So, iyan pong kahaputan na inot na tinao ni Dean Kenji para po talaga yan kay Mr. Nelson Legacion. Alagad mayo siya digdi. Kaya nagtao po ng komento, kumbaga si Mr. Tato Mendoza. Ngunyan po, Sir Kenji, ang sa imo pong kahaputan po talaga na para kay Mr. Tato Mendoza.
Dapat po ko ta ma-reactar man po ko ta o makomento po si Mayor Nelson Ligacion, alagad mayo po siya digdi, kaya diretso po kita duman sa kahapotan ki Mr. Tato Mendoza. Oni po ang apod ko, Sir Tato. Dahil po nawawara subuot sa pag-asenso kang syudad ang pagkakaigwa ning Red District. Lugar ning entertainment center or clubs. Alagad, kampanahon po ni Dipontong Mayor Secretary Jesse Robredo sa Kudngunyan, iniluwas ini sa syudad ning Naga. Mayo ning Red District sa laog kang syudad. Kung ika po mailihir na alkalde, itutugot mo daw po na magkaigwa ning Red District sa Naga, iyo o dai, enta ano po? Aram po nindo, ang pagkakaigwa ng Red District, mayo pong nag-asensong lugar na mayo kayan. Ang pinagbabawal po sa Red District, ang prostitusyon, mga bold show, yan po ang dapat na i-regulate. Pero ang pagkakaigwa po ng Red District or negosyong arog kayan, sabi ko talaga po, itong club na may mga babae na pwede kang katay-tay, nakatable mo. Ngunyan po sa siyudad ng Naga, igwa. Ano po taaram ko? Nag-aarar kila sa kuya sa Diversion Road. Pero, iyan po, ka nag-arkila, hinihiling ko po ang kontrata, ang arkila kayang restaurant. Pero dumuman po ko mo, ngunya na banggi, tamay mga babae duman. So, ako po dahil ko nagsasabing maraot yan. Ang gusto ko lang po, magkaigwa kita ng tultol na ordinansa para iyan i-regulate ng tultol. Ara mo po, ang negosyo pong arog kayang bako po yan illegal. Iyan po is another form of hanap buhay. Pero, dahil po dyan pig-tolerate na dapat may prostitusyon dyan. Kaya po, kung papakarayunta po ang satuyang ordinansa and enforcement, mapapakaray po yan. Saka, ano pong mga lugar, example ta, Cebu, Manila, kanto po. Pag may mga convention po, dahil man po yan mahahali, tayo man po haranap-hanap. Pagpakatotoo lang po, dahil magpara-pralastik. So, kung iyan po mayon tultol na ordinansa, mas nakaka-operate ng illegal, mayon tultol na supervision. So, I am for supervision and regulation, kayang pong bagay na yan. Salamat po, Mr. Tato Mendoza. Ngunyan, si Dean Kenji Himenea pa man po grarian mahapot, pero ngunyan ki na Manny Morano versus Attorney John Bongat. Ngunyan, tunong minuto po, Mr. Manny Morano, as in tatawanan ta po si Mr. John Bongat ning 1.5 minutes po para magkomento sa simbag po ni Mr. Manny Morano. Sir. Diyos marahin na banggi po liwat, Sir Manny Morano. Ini po ang sakuyang upot. Saro po sa dakulang issue, kada eleksyon sa syudad ng Naga, ito pong binabanggit ni Sir Tato manungod sa daga. Okay? Uyon daw po kamo sa sinasabi na proposal na daina singilon ning bayad ang mga matatawanan ning daga sa syudad ng Naga. Lalong-lalong na po itong nasa urban poor. Dapat po talaga itaw po yan. Haloy na po yan na problema kan syudad. Pagkaram ko po yan, ang gulpi pong sindikatong nangyari dyan. Hirak mo po kaso mga kinapubrehan. Ako po, pabor po ako sa maray na programa po ni Mr. Tato Mendoza. Na dapat po itaw po talaga yan. Tas aroman po yun sa programa ko na free house in lot. Bako sana sa urban poor. Kundi po sa mga nagenyos na walang sariling tahanan. So bako sana po sa urban poor. Kasi po igwa pong mga kababayan kita igdi na mga nagenyos na mayo pong istaran. Nag-aarkila lang po. Ang iba mayo po talaga. So, dapat po dakula pong budget po yan. Mahagat po kitang tabang sa national government.
para po pagibo po kita ng mga harong tapos ang daga libre sa hababa sa na pong tax na babayaran ninda para po sa tultul pong serbisyo publiko. So saro po yan na importante na sarong liderato may puso sa mga tao. Kasi po ang the government is always give benefits to the people. And the government is for the people, to the people, by the people. So, importante pong marayan na programa para po, dahil na po sila masakitan po sa sendang pagbuhay. Alagad po, hindi po sapat yan. Kaya po may hanap buhay, may trabaho. Kaya po, maayos na po itong system at po igdi. Sarap po sa programa ko po itong right system. Kapag may edad ka na po, dahil ka na po, akuon na makapagtrabaho. Unlike sa ibang bansa, hanggat kaya mo, makakapagtrabaho ka. Hanggat malinis po ang sa imong track record, mayo ka pong bad record. So, dapat po talaga na itao po yan sa mga kinapobrihan. Haloy na po yan. Ang sakuya pong magigibo dyan, tataan ko po sinda ng clean title. Para sigurado po. Clean title. Para din na po sila pagkuli-kulian. Ikuha na po silang inapod na itong residence of tenure. Katarangkiluhan. Taloy na po yung problema, igdidikada na po yan, igdisanaga. So dati mo po kaming naka-star sa urban poor. Kaya naintindihan ko po ang kinapobrihan. Tako po sa rumang po akong pobre. Kaya dapat po, haloy na po, dapat itaw po talaga yan. Ano po? So gigibong ko po ang gabos ko pong makakaya. Natabangan po sinda. Salamat po. Mabalos po, Mr. Manny Morano. Ngunyan, Attorney John Bongat, tinatawan namin po ikang 1 minuto as in 30 segundo para magkomento sa simbag ni Mr. Manny Morano. Saro po sa plataforma kan Coalition for Good Governance. Iyo po ang magkaigwa ng one-time, big-time urban poor land banking project para po maresolbera na ang halawig ng problema manugod po sa tenurial security. Ito po bagang diretso kan mga tao na magkaigwani sa diring daga, asin harong, na sa indang iistaran po kan sa indang familia. Ang Coalition for Good Governance minatulod po sa programa na magkaigwa po ni Usufruct, kung igwa po ning awad-awad na kwarta na hali po sa gobyerno nasyonal, o kaya sa kaban kan gobyerno lokal kan siyudad din Naga, ninhuli po sa paglangkaw kang ira kan mga gobyerno lokal, sa paagi po kang implementasyon kan Mandanas ruling. Saro po yan sa mga prioridad. Kung ano po ang legal na paagi para po maitao sa mga urban poor, di po sa satuyang siyudad. Iyan po susuportaran ni Attorney John Bongat, asin po kan bilog na pwersa kan Coalition for Good Governance. Diyos mabalos po, Attorney John Bongat. Asin yan ang mga hapot ni Dean Kenji. Diyos mabalos po. Ngunyan, mapadagos po kita para sa mga kahapotan ni Ma'am Riza Mustar Santos. Ini po, enot para kay Mayor Nelson Legacion, asin kay Mr. Manny Morano. So, Ma'am Riza, sihapot mo muna po kay Mayor Nelson asin Mr. Manny para po magtaokan sa imong komento. Maray nabanggi po, ini pong hapot na ini para kuta kay Mayor Nelson Legacion. Since kamo na po, Sir Manny, ang masimbag, gusto ko lang pong maaraman muna kung sa ngunyan po igwa na po kamong pigmamanok bilang presidente sa maabot na eleksyon. Ako po, independent candidate po. As of now po, mayo pa po akong final commitment po na dadaraw pong presidente sa ngunyan. Sa kuya po, kung si Seman po ang magtabang po sa ko, posible po na yuman po yan sa kuyang daraw na presidente para po sa kaunlaran po kan sa tuyang banwaan. Okay. So, ini po ang hapot ko kuta kay Mayor Nelson. Thank you po. Bilang frontrunner sa mga ipinapaluwas kan iba-ibang survey,
platforms kung ganahon ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagkapresidente. Tugot ka po bang magdimitir o butasan ang pagiging alkalde kan syudad o makikisumaro sa platapormang Unity ni Marcos? Magayon po yan ang Unity. Di mo po ako dyan kontra. Kasi pagkasararo, pagka mirunot muutan, pagtarabang-tabangan. So magayon man po sa iyang programa, pigsusubaybayan ko man po sa iyang mga plataforma ni gobyerno, magagayon man po. Kaya, depende po yan kung anong mapag-ulayan mi po, mapagkasunduan mi. And then, ang pinaka-importante po sa ko, yung public consultation, sigdi sa mga nagenyos. Kung mauyon po sinda. So, importante man po gari sa sarong liderato, pigdadangog po ang boses kang sa iyang mga tao, ng kanyang kapwa nagenyos. Kung ano po ang sendang stand po dyan, kasi po, paliwanag ko na lang po sa inyo, kung sakaling manggana po si Bongbong Marcos, irespeto ta po yan. Kasi po, pighalal po yan kang tao, may patnubay po yan kang itaas, sabi sa Bible. So, suportahan ta po. Dahil po kita maging, maski si pong kandidato, manggana, bako sana po si Bongbong Marcos, kahit si Leni Robredo, si Manny Pacquiao, si Isko Moreno, si po nagakandidatong presidente, kung isa'y pong manggana, tapos na po ang politika. Balik po kita sa normal na buhay, magkasararo po kita magtarabangan po. Salamat po. Okay, salamat po. Para po sa inyo mo naman ining question. Tama po. Okay, Sir Manny, saro pa po. Paano po nindo gigibuhon ang 24/7 na pagtaong pagkakan sa mga nagenyo? Magayon Day daw po na maubos ang pondo kan syudad para digdi. O kaya pigtutok doon tapong maging hugakon. Kung tatawan sinda 24/7 in pagkakan. For the meantime lang po yan, habang pong mayo po sindaning trabaho, mayong hanap buhay, gulpi pong nagtitios dahil po sa pandemya. Until now, di pa po natatapos po sa tuyang krisis. Pero ako po, may solusyon na po ako dyan. So, pag ako po nanggana, masusolusyonan ta po, bako sana po ang pandemya, kundi gabos na klaseng helang. So, yaot po ako sa sarong kumpanya, na inapod pong DXN International Food Supplement, makakataw po ng solusyon sa problema ta sa health. Para po na di ko po tolerate na maging hugagon po ang mga nagenyos. Huli po sa pagkamuot po, for the meantime po, na mayo po sindang hanap po ay mayong trabaho, lalong-lalo na po itong mga nagugutom, pakakanon ta po. Ang sabi ni Lord, so nagugutom, pakakanon, sinapapainomon. But He said that, do not give a man a fish to feed today. Instead, teach a man how to catch a fish. Hindi sapat po yung pagbigay ng pagkain. Kailangan turuan po sila kung paano po maghanap buhay. I-training po sila. Papautangin po sila ng kapital, ng gobyerno, so hindi po makapagtrabaho para po masuportahan po ang kanilang pamilya, kanilang sarili. So yun po yan ang pinakamahalaga po dyan, yung pag-ibig sa kapwa. Okay. So, follow up lang po, Sir Manny. So, hanggang noarin po, kumbaga, igwa po bang timeline iyan kung hanggang noarin itatao iyan na 24/7 na ayuda? So yan pong 24/7 ayuda, I will encourage the other barangay officials to put food station. I will help them kung may problema po sinda sa fund. So magi po akong paagi, kay po sa sarong leader may disposisyon. Magad po kitang tabang sa nasyonal. Kasi kadako lang po dyan nagbo-volunteer na mga stakeholder na pilit na pong mahagada ng tabang. So tabangan ta po, hanggan po ang depo na natatapos ng dawa po nga matapos ng krisis na ini, talaga ko po talagang mga tios na pamilya. Ano po? Pero, ano ta po yan, apod ko yan, ICCI ta po. Pag-aadalan ta po ang estado. Tapos, padalon ta po ang sendang mga kaakian para po magkaigwa pong maray na puturo ang mga kahubinan ng libre, suportado kang gobyerno lokal at nasyonal para po makahawon po sila sa kahirapan. Pero ang pinaka-importante po dyan pa yung hanap buhay, yung negosyo para magkaigwa po sila financial freedom. Kasi po ang trabaho po, survival lang po yan. Ang negosyo po,
pwede ka po dyan magkaigwang financial freedom o magyaman. Aralin mo lang po, kahit po lang mag-training, importante po yung training. Kahit po kita empleyado, importante po makanood po kita magnegosyo, araw po kang ibang bansa, matitibay po sila magnegosyo, kaya progresibo po sila. So, yan lang po. Salamat po. Salamat, Sir Manny. Ayan, salamat po, Sir Manny. Ngunyan po, para naman po sa next set of candidates na hahaputo ni Ma'am Riza, we have Mr. Tato Mendoza and Attorney John Bongat. Okay, para kay Attorney John Bongat. Opo. Okay. Kaso bago po pigsasabi ni Sir Manny na mahagad ning tabang sa national government. So, since nasasabi niya itong paghagad ng tabang, nagkapira pong mga kandidato sa pagkasenador ang nagbubusol o ibubusol, no, ang federal form of government. Pira po sa inda, nasa top choices kan surveys, no? So, possible ini na mabuksan liwat ang federalism. So, para po sa imo, Attorney John, tugot ka po ba na sa federal form of government, sa hiling mo po, mabibinipisyohan ka ini anaga? Sa personal ko pong pagtubod, ang maray na paggobernar, day po yan nahihiling sa form of government. So whether it is parliamentary, federal form of government, or centralized form of government, na aro po kang nangyayari ngunyan, mayo pong pagkakaiba. Kung padagos kita nagpipili din mga tao na nagraraw-raw kan sa tuyang sa diring mga kabutan. Kung kita po na mga butante, dahil kita nakakanood na magpili ni mga tao na igwang sinseridad, igwang integridad. As in, igwang maray na katuyuhan, bako para sa sadiri, kundi para sa kagabsan. Ako po nagtutubod sa sinabi po ni Mayor Jess Robredo, di sapat na ang isang leader ay maging mahusay lamang. Di rin sapat na siya ay matino lamang. Dahil hindi naman lahat ng mahusay ay matino. At hindi naman lahat ng matino ay mahusay. Para pagkatiwalaan ng pera ng ating bayan, pumili tayo ng mga lideres ng ating syudad at ng ating bansa na hindi lang mahusay, kundi matino. Matino at mahusay ang kaipuan tapo sa satuyang syudad. Tultol asin matibay. Mayong bahid ning kararatan, mayong bahid ning korupsyon. Taan lambang sentimo na nawawara sa kaban kan satuyang gobyerno. Iyan po kawaran para po sa mga benepisyo sa salud, nutrisyon, sanitasyon, social services, asin iba pa. Kaya, gamitan tapo nin sa tuyang konsyensya, gamitan tapo kan sa tuyang mga puso. Tas kita po ang magurit kan futuro, kan sa tuyang sadiring nasyon, asin po kan sa tuyang sadiring syudad. Ang pagsulsul po nasa huri. Kaya dapat mag-isip-isip po kita. Sa iling ko po bilang nagkakandidato giraray para alkalde ka syudad din Naga, the most important ingredient of leadership is character. Ang pinaka-importanteng sangkap po daa para maging marhay na leader ang saruntaho, iyo po ang marhay na pag-uugali. Itong igwang empathy, nakakaintindi kan pagmati kan mga tao sa panahon na Okay po, mabalos po, Attorney John. Ngunyan po para sa iyang komento. Mr. Tato Mendoza. Tumang po sa tinaram ni Mayor.
Salamat po kay Mayor sa pagkampanya sa kuya. Na ito pong pigtutukoy niya, Matanos, ay kami po iyo po baga, totoong Matanos, kami sa team na. Kaya po, itong pigsasabi niya pong nasa puso, nasa karakter, sinabi ko na po baga, kasubago. Dapat, sabi niya, mayong bahid ng korupsyon. Ako po, 15 taon sa Water District, mayo pong nasabi dyan sa ko. Pero, ako lang po, pasensya na po, Mayor. Ako lang po, gulpi akong iapot ko ta na. Ano po ta ang naga? Igwa kang pinirmahan ng mga kontrata, ng mga lease contract ng 50 years. Ano po ang rason mo kayan? Tano ka po, ta nagpipirma ka ng kontrata na good for 50 years. That's detrimental to the city of Naga. Hapot ko lang po yan. Dahil ko po pigsasabi na may korupsyon dyan. Pero kung pig-iisip ta po ang karahayang kang Naga, garo mo po hinalian na ning poder si mga masurunod sa imo. Entero mo na pong sinako for the next 50 years. So, ako po, iyo man lang po yung kuta na ang mga ibang kahaputang. Okay po. Salamat po. Ngunyan po para sa satong huring set kang hampangan. We have Mr. Percival Tordilla. Sorry Sir Tords. Bago po palan sa satong huring set, igwa pa pong hapot para kay Mr. Tato Mendoza. Okay. Sir Tato, kung si Attorney John Bongat, ang tagline niya sa Naga is Naga Smiles to the World, si Mayor Nelson Legacion, Naga na, kamu po, sa anong runa dapat mas mabisto naman ang Naga? Ako po, ang pagkaaram ko po kayan, kadto pa po, may ordinansa na pong ginibo dyan. Ang Naga po kadto, bistado sa Heart of Bicol. Ako po kaya dahil ko po nagtutubo dyan sa pabago-bago ng tagline. Ako po, mantiniron lang po kung ano ba talaga si kinatudana sa satuyan lugar. Tayan po kaya pagigibo ng sadiring tagline, ang gusto lang po kaya kayan, magirumduman kung si sayang mayor. Para sa kuya po, ang importante po, ang magirumduman, ang syudad ng Naga. And ang Naga po had been known ever since the heart of Bicol. So, ako po, yan po sa kuya. Ayun, hello. Hello, sa ngunyan po, data na po gagamiton ang satong LED o LED wall. Day na po kinakaya talaga ang kuryenteng nagdadalagan po sa area. Pasensya na po. Kasi siguro sa Roman sa dapat na... Sa Roman po siguro yan, sa dapat na isipon kan sa tong mga nagdadaralagan. Ang problema ta sa kuryente, digdi sa syudad Kanaga. Again, pasensya po, Sir Tato. Madagos po kita.
So, araw po kampik sabi ko, kung ano na po to si dating nabisto na ang naga, idagos na lang po to. Dahil na po kita paribay-ribay, tamayo po yung kamugtakan. Ang gusto lang po magirumduman dyan, si kandidato, si nagmayor kang panahon. Pero ang dapat po, ang naga pati po, igwa kitang kapangaran. Naga City man, yaon sa Cebu. Kaya nga po ngunyan pag nag-order ka mo sa Shopee or kung sa mga Lazada, dapat po i-specify nindo kung warin na Naga City ka mo eh. Kaya yan po ang karibungan tango niyan. Ayan, salamat po Sir Tato. Para po sa sayang komento as in reaction, we have Attorney John. Sa iling ko po, mayo man problema na igwa po kitang mga tagline para po ma-promote ang satuyang syudad. Ang maugmang lugar, Mayor Jess Robredo, tapos po kang panahon ta, Naga Smiles to the World, ipigtuon ta po ang Naga para po mabisto sa interong kinaban. Bako lang po sa lado ng good governance, kundi sa lado ng turismo. Ngunyan, sa iling ko lang po, mas maraya na nabibisto sa araw kaya na pangaran kesa nabibisto ang sarong alkalde sa pagtaon ng 1,000. O yan, salamat po, Attorney John, as in Sir Tato. Pagirumdum po sa satong mga taga-suporta, asin sa satong mga kaibahan digdi sa Plaza Quezon, day po kita magpasaway, magpahiling sana po kita kang pagpadangata sa satong mga kandidato, pero day po kita magtaram ng mga malain against sa satuyang mga kandidato. Okay, mapadagos kita? Ngunyan, salamat po, Ma'am Riza Mostar Santos. Mapadagos po kita kay Sir Percival Tordilla. Enot po digdi na masalang iyo sina Mr. Nelson Ligacion versus John Bongat po. Pero alagad mayo man po giraray si Mayor Nelson Ligacion, itatao man po giraray ang kahapotan na sinmataon na lang ning komento, kumbaga si Attorney John Bongat. Maray na banggi po sa Indo Gabos. Ang kahapotan ko po araw kani. Ngunya na pandemya, nahihiling ta po ang pagkukulang kang DepEd asin CHED sa pagtabang sa mga estudyante, eskwelahan asin teacher. Kung ika po, paganahon ka mga taga-Naga sa maabot na eleksyon, ano po may gibo mo para panuan ang pagkukulang kang DepEd asin CHED sa pagsuporta sa mga teacher, estudyante asin man sari-saring eskwelahan sa syudad ng Naga? Salamat po. Kung ako po haputon, klarado po ang plataforma kan Coalition for Good Governance. Manungod po sa pagsuporta po sa education sector. In fact, saro po yan sa pinakahalangkaw sa agenda plataforma po kan coalition na matawan ning halangkaw na atensyon ng edukasyon. Apart from the fact that we are pushing for the conversion of the City College of Naga into a University of Naga, saro po sa pwedeng maitabang, which is very doable. Ano po? Kan gobyerno lokal, iyo po ang langkawan and cost of living allowance kan mga teaching and non-teaching personnel sa Department of Education. Aram taman po baga na grabe po ang sakit sa pagtukdo kan mga teachers and of course the support personnel of DepEd para po mai-mantener ang kalidad kang edukasyon sa satuya pong K-12, basic education. As in, kung iyan po lalangkawan, tagulpi pong mga dagdag na mga trabaho ang satuya mga teachers as in day po napapanuan kan gobyerno nasyonal sa paagi po kan DepEd, panuan na po yan kan gobyerno lokal kan syudad ng Naga. Diyos mabalos po. Ngunyan,
Itataon na niya to ang kahapotan po talaga po sa imo, Attorney John Bongat. At subago iyo po to si kahapotan para ki Mayor Nelson Nigasyon. May 3 minuto ka po this time, sir, para magsimbag. Maray na banggit po giraray, Attorney Bongat. Medyo baga po regular as ang pagkawara o pagkadiferensya sa internet sa siyudad ni Naga. Ano po sa ang may give mo para mapamaray ang serbisyo kaman-sari-saring internet service provider sa Naga na berang behes na nagsasabi na ayuso ninda ang serbisyo ng internet pero po gulpi pang nagreklamo mga konsumidores, lalo na po mga estudyante na permisinda ang nawawaran o may problema ang internet sa siyudad ng Naga. Salamat po. Kung siri po ang problema ngunyan, may online classes, although mabalik na po sa face-to-face, pag na po maglalagiraray ang pandemic, di po sa tuyang syudad. Inotenot po talagang susuportaran dapat kan gobyerno lokal sa paagi po kang special education fund and internet connectivity kan mga eskwelahan. Asin po kan mga teachers. Sa paagi po kang pagtaoning allowance sa inda para po maging epektibo sinda sa pagtukdo araw daw. Ikadua po, i-address po ang issue directly. Ang players po sa internet services, mga private companies. And therefore, ang nagtatao po ng prangkisa kayan, iyo po ang legislatura and Congress. Tapos through the National Telecommunications Commission. Kaya, ang baray pong gibuhon dyan, magpasar po ng sarong ordinansa na pwede pong dai magbayad ang mga konsumidores sa mga internet service providers di po sa siyudad ng Naga kung ang sa inda pong serbisyo dai po ariglado. Sa hiling ko po, that will be legal as in iyan po magiging deterrent sa parte po kan mga internet service providers na pakarayon po ninda once and for all ang sa inda pong mga serbisyo para po dai man shortchange ang mga tao. Kita po mga konsumidores should be high in the agenda of the city government of Naga, especially kung nakokompromiso na po ang futuro kan mga kaakian, tadain na po tultul ang internet connectivity para po makanood arual daw ang satuya pong mga kaakian. Diyos mabalos po, Attorney John Bongat. Ngunyan, mapadagos kita kina Mr. Manny Morano versus Mr. Tato Mendoza po. Maray na banggi po, Mr. Morano. Garo po regular ang pagkaigwang problema as in pagkawara ng supply ng kuryente di po sa siyudad ng Naga. Kung ika po maiging mayor sa satuyang siyudad, paano po ni sa solusyonan? Salamat po sa apot. Igwa po kitang inaapod na windmill. Sa Ilocos Norte po, epektibo po yan. Ginagamit po yan duman. Hababa pa po ang cost na babayaran po ka mga tao. As in, dirdiretso po ang serbisyo. So nakula po kailangan po ang Ilocos Norte po ngunyan, progresibo. Pag-abot po sa electricity, deposit ang problema. Igwa po kitang hinihiling pang another alternative solution, ito pong inaapod na hydroelectric power plants. So, yan po, saro pa po yan na pwedeng makakuha ng taning source of electricity. Ano po? So, epektibo man po yan. So yun po yan ang mga solusyon na problema tapo sa electricity. So, yung pong mga, alimbawa, mangyari po yan, ang mga, di po kamumaha dito, mga empleyado po dyan sa Casureco 2. Tapi dito po yan na i-transfer, okay, na i-hire po as na maging empleyado, po sila mahadit. Hanapan ta po yan yung solusyon na dapat po talagang Casureco may balik po yan sa gobyerno. Dati po sa gobyerno po yan. So, ibalik po yan. Bako sana po ang problema sa kurente.
Nakula pong bagay po kayang kurinti kasi pag mayo po kita ko, wara-wara po arog nganingon niya, nagwawara-wara pang supply, arog subago. So, kuyan po yan, saro po yung kalugyan kang mga negosyante. So, biling maapektuhan po ang sa tuyang ekonomiya. So, dapat po, dire-diretso po ang serbisyo kang kuryente po sa satuyang makay manwa. Salamat po. Mabalos po, Sir Tato. May 1 minuto as in 30 segundo ka po para magkomento. Ang naga po, haloy na po, nagparaisip kang waste to energy ninda. Anday ko po maintindihan, ang previous administration po, nagpara groundbreaking na kadto. Hanggang po ngunyan, iyo manggiraray, sige man po. Ano taday po nadadagos? Ano po baga ang pigpaparaurulayan dyan na kada maurulay, mag-groundbreaking, garatak na po ang buong naga, kaka-groundbreaking, pero dahil po natatapos. Ano po ba ang dahil pinagkakasurunduan dyan? Yan po ang hapot ko. Kapag dahil nadadagos po, kadakol ng mga foreign aid na gustong magralag, magtabang, ano po taday nadadagos? Igwa po yan day pinagkakasurunduan. Kaya yan po arog kayan. Salamat po. Salamat po, Mr. Tato Mendoza. Ngunyan, ang sa tong horeng kahapotan. Maray na bang igiraray po? Deha po tapos ang pandemya. Dita po aram kung gulpi giraray ang kaso ning maulakitan kang COVID-19 dito po sa siyudad ning Naga. Kung ika po ang papalaon sa eleksyon, ano pong mga lakdang ang buot mong ipautob para malimitahan ang paggulpi giraray ni mga kaso kang COVID dito sa Naga? Salamat po. Sir Tato, may 3 minuto ka po. Well, ang pandemya po baga, anong man po yan eh? Enforcement sa naman po. Kung sinasabi po na kita mag-face mask, magsurunod sa naman. Tamayo man po kita dyan magigibo. Ang importante po dyan, ang pandemya dahil po yan mapupugulan. Marireduce lang pero dahil yan mapupugulan. Ang importante po dyan, ano ang gigibuon mo sa mga tao pag may pandemya? Sa kuya po dyan, ang dapat i-prioritize ta. Ano po takang panahon, kang pandemya, ang inirenot sa mga infrastructure. Na dapat po ang ininot ang tao. Yan man lang po ang sa kuya. Taday po tayang kayang pugulon. Dawa sain, mas mayayaman na nasyon, may pandemya. Kaya po ang talang po, paano pong tatabangan ang mga tao? Yan po ang importante dyan. Dapat po kita, makanood po kita, ano ba ang mga priorities ta? Ano po dapat, garuman lang po yan kagharong. Igwa ka ng kwarta, arog ka ni may, alimbawa, may 10,000 ka. Ano tayo inuton mong magpagayon, magpa-rebound, magpa-make up, magbakal bagong bado, nalingaw ka na mayo ka palang sasapnaon. Yan po, basic. Dahil ko po ping mamaraot ang mga infrastructure, takay puwan ta po yan. Pero, dapat, kang panahon, kang pandemya, yan ang tinaaning focus, inuton ang tao, bako ang infrastructure. Kadua po, dapat po ang ospital. Kaya po ako nagtutubod. Ang BMC po, yao na yan dyan. I-source out na lang po kang Naga ang mga pasyente dyan. Dahil na po kay puan magpagibong ospital. Takulang nga ni po mga doktor igdingon yan sa Naga na maray. So, maging practical lang po kita. Dapat po, man lang po yan. Ang kaipuhan. Isip. Dahil po, puro bako kung ano-ano ang pag-iisip. Salamat po.
Salamat po. Sayang ta mayo ang presenteng alkalde para kuta makataong komento duman sa sinabi ni Sir Tato. Pero ngunyan po inaapodan niya to si Mr. Manny Morano para magtaong komento po para sa kasimbagan po ni Mr. Tato. May 1.5 minutes ka po, sir. No comments po ako duman. Kasi tama naman po itong sinabi niya na dapat i-priority yung health, yung tao. Bakusan na po sa tao, kaya po yung health. May solusyon po ako dyan para matapos po ang pandemya. Ang kaya po kan tao, natural immunity, hindi po herd immunity from the vaccine. Kasi po, yung sa vaccine po, may side effect, may adverse effect, kaya gulpi pong napapahamak. Unlike po kang natural immunity, yung pagkakaning mga masustansya, gulay at prutas, sinabi po yan sa Bible ni God. Sinabi niya sa Genesis chapter 1 verse 29, I provided all green plants and fruits for you to eat, to develop our natural immunity po. So, kung yung Tagalog version, kainin ninyo ang mga halamang punong kahoy at prutas sa ikalulusog at ikalalakas ng inyong katawan. Translation po sa Tagalog. So maliwanag po sa sikat ng araw yung kailangan po natin, yung natural immunity, hindi po yung herd immunity. Bilang po specialized po sa health, yun po yan. Ang bakuna po, pinag-aralan ko po yan. Mataas po si grado ko dyan sa immunity. Pero po, dahil ko po nabanggit sa libro na yan po, may adverse effect, may side effect. Kaya that is false important. Salamat po, Mr. Manny Morano, sa imong kasimbagan. Yan po ang sa tong harampangan, mabalo sa tong mga panelist sa paghapot nin mga maiinit na mga kahapotan. Asin mga issue, digdi sa tuyang kinakban. Uya na po kita sa second to the last segment na igwa kita para sa bangging ini. Ngunyan po, madiretso na kita sa totohanan. Ini ang pagkakataon kan mga kandidato, maghapot nindawa anong kahapotan sa kapwa ninda kandidato. Mabunot po ako kung si Isay ang mahapot asin si Paulo ang mabunot kung si Isay ang masimbag. Igwang 20 segundo para mag-isip kang sa iyang kahapotan asin 2 minuto para magtao kan sa iyang simbag. An enot po na mahapot, si Attorney John Bongat. Asin ang masimbag kan sa iyang kahapotan, iyo si Mr. Tato Mendoza. Good evening, Pading Tato. Pira naman tabi ang na voters education sa Harong Lindo. Sir Tato, igwa hapon 2 minuto para simbagon po ang kahapotan. Ako po ang Pigbo-Voters Education may dyan si Gabos ng miyembro ko. May mga card po yan. Kung ang hapot mo po, Mayor, gusto ka magsabing namamakal akong boto, dahil po ko namamakal boto dyan. Tadati ko na pong mga tauhan yan, dahil ko po kay Puham Bakalon. Okay po, tawanta po ning kadikit na oras si Attorney John para magtaong follow-up question or Si comment. hapot ko po kung pira, bako man kung namamakal kang boto. Okay po. Sir Tato, may simbag ka po kaduman? Ang nagdaduman po, kadakol. Nagdadakol po, dahil may radyo po kaya na nagsasabi, magduruman ngaya kamuta na mamakal ng boto duman. Yan po ang totoo. Pero, kami nga rin po, kaya dahil may pinapalao, kaya natitipon sa luwas, kasi mayo kong card, dahil may man po pinapalaog. Kuya po, sapot mong pira, siguro po, dahil sa kadakulang ka nagduduman, siguro po, mga 500 to 1,000 every day.
Yan po, pigtutukdoan mi kung paano talaga magboto. Tapag dahil ta po tinukdoan, ang nangyayari po, sarala. Kadakol po, naghahapot kami. Pira ang dapat iboto sa party list. Uy, nagpipirili. Dahil aram, dapat po yan, trabaho ko na po yan kang Comelec. Ako po nagmabalasakit sa mga botante ko, tapigpagalan ko po yan. Dapat makanood talaga ng tamang pagboto, kapag sala ang boto, may invalido po si boto nila. Kaya po, pigmabakulugan ko yan. Saka ako po, kung igwaman po kami pigtatao yan na allowance, kwarta ko po yan. Yan po ang totoo yan. Ako po ang pareho mo yan sa administrasyon, sinda po baga, nagtitrain maning watcher, nagbabayad man po yan. Dahil po yung bayad. Mabalos po, Sir Tato Mendoza. Ngunyan po ang hahapoton ni Sir Tato, si Mr. Morano naman. So, Sir Tato, dawa ano pong kahapotan kay Mr. Morano? As in, may 2 minutes po si Mr. Manny para magsimbag sa imong hapot. Kay Mr. Morano po, ang hapot ko, ano po talagang gusto ka man pong magkandidato in spite na aram mo, bago po sa pagmamaliit ka. Aram ko po ang resources mo talagang kulang man. And I admire po ang kusog kang buot mo. So ako po, ang hapot ko lang po ba talaga, ano talaga po ang katuyuhan mo? Salamat po sa maray mong hapot. Ako po, sa totoo lang, ang profesyon ko po, teacher. Lisensyado po ako bilang teacher. Haloy po ako nag-apply dyan sa Department of Education, sa DepEd. Kaso po ang problema po dyan, may inaapod pong ranking. 4 years po akong pabalik-balik dyan. Dahil po ako nataaning oportunidad. Kasi po, iyan pong ranking, ang apod ko po dyan, that is ranking. Pasakit po yan sa mga aplikanting teacher. Kaya po, sa programa ko, magkaigwa po ng right system. Tano po, kung taano, yao po ako niya sa politika, siguro po, inhuli sa mahal na Diyos, hindi po ko dinara niya, para po, may mission po akong gigibuhon, na maayos po ang mga salang sistema, hindi po sa satuyang lugar. Ayuson po, ang mga salang sistema ipatama po, ituwid po. So, dapat po, kaya po ngunya ng mga teachers, may kadaklan po, mayo po ng trabaho. Tapos mareklamo po ang Department of Education, kuyan nga, kadakol nga ang estudyante nga kaya kami, kulang ang teacher. Tapos pinapasakitan po ninda, makalaog ng trabaho, kaming mga teacher. Ang iba po, nakakalaog po sa iba-ibang trabaho na dahil man po angkop sa sendang profesyon. Kaya po nga niya ako, nagngangalas man po kung taano po, naigdi po ako sa politika. Siguro po, ang mahal na Diyos po, yun po ang nag-guide sa kuya, na siguro hindi po ako nararapat. Dahil po ako nawaran ng pag-asa dahil po, si David Ingulayat po baga sa Bible, pigmaliit niyang maray si David, na mayong resources, mayong kung ano, pero dahil ninda aram, si David, saro po siyang eksperto sa pagpatumba ng hayop sa kabugidan. Kung hulita ang mahal na Diyos, kaibanan niya Alright, tapos na po ang oras, Sir Manny. Ngunyan po oras na para magtaong hapot si Sir Manny kay Attorney John. Kung igo ka man pong kahapotan, oras na po para hapoton mo si Attorney John. Hello. Sa totoo lang po, respetado ko po ang kapwa ko kandidato. Halang ko po sa indang pagrespeto ko. Kasi yun po, yan po yan sa kuyang nanodan. Dahil ko po piding anoon po yan, rauton. Kasi pinadakula po ako sa kong magurang na may halangkaw ang moral sa ka-espiritual. Ang sa kuya pong kahaputan kay Jan Bongat, kay Mayor
ex-mayor Jan Bongat. Kung sakali po siyang mangganang mayor, paano mo po mapapakaray ng mga kinapobrihan, makahawon po sa kahirapan? Yan lang po. Salamat po. Sisimbagong ko po yan sa paagikan plataforma po kan Coalition for Good Governance. Ay go po kaming 7K or 7-point agenda. Number 1 po dyan, kalusugan, para po makatipid na ang mga tao na magpara garastos pa kung igwa po mga kailangan. Plano mi po na magkaigwa ng clinic or infirmary kada barangay, 1 doctor, 2 nurses, 1 physical therapist, and 1 ambulance per barangay. Kung nakakautang po ng 700 million, siguro po kayang-kaya na ilaagyan within the first 2 years kan opisina, in office, kan masunod na administrasyon. Ito po ikadua, karunungan, libreng tertiary education, kabuhayan, asin iba pa. Kaya, klarado pong maray na sa parte po kan samuyang grupo, kang Coalition for Good Governance, talaga pong hali po sa sektor, ang samuya po mga pag-iriba, kaya namamatian po ang mga pagmati kan mga manlain-lain na sektor. Bako lang pong lip service baga, na pigsasabi pro-people o kaya makatao, kundi talaga na mismo ang nagdadaralagan sa lawig na panahon, yaon ang sa indang involvement na makatabang sa mga taong mas nangangaipo kan tabang kan mga opisyalis kan sa tuyang syudad. Kung papala doon po ang Coalition for Good Governance, nakakaasigurar kita na iyan po ang samuyang prioridad. Salamat po, Attorney John Bongat. Asiniyo po iyan ang satong totohanan. Diyos mabalos, again po, para sa satuyang mga nagdadaralagan sa pagkaalkalde digdi sa syudad kan Naga. Huyan na kita sa segment kung saan saro-saro tang dadangogon ang huring pangapodan o mensahe kan sa itong mga kandidato para sa mga Nagenyo. Tatawanan mi po kamo ning 3 minuto para magtao po nin sa indong kumbaga final message, huling pangapodan po para sa Indo. Ma-inot po kita kay Mr. Manny Morano po. Sir, last 3 minutes po para po mahikayat ta po ang mga kahimanwata digdi sa syudad kan Naga. Ipadagos ko po ning sa kuya pong mga programa na dahil po nito nadangog Subago. Ini pong inaapod na pre-quality education. So magkaigwa po ning di kalidad na edukasyon, pagbibigay ng scholarship sa mga kolehiyo, suporta sa mga mag-aaral at guro. So maglalaan tayo po dyan ng sapat na budget. Kasi ang education po, napakalaga po yan. Education is very important to improve the personality of the person and for the success of the nation. Kaya importante po, maitaw po yan sa mga kaakian, tasaro po yan sa futuro po, na magkaigwa po sindaning maray na kinabukasan, pati po itong mga kahubinan. And then help the needy and the poor. Sa ngunyan po, gulpi pong nagtitiyo sa gahagad ng tabang. Tabangan ta po yan. So mga nangangaipo po ng tabang. Ang purpose po, ang problema sa purpose, kapag dahi ka po kalyado sa politika, hirak man sa imo, dahi kayo iba sa purpose. Ano po? So dapat equal opportunity. Ang mabinipisyaran po kang purpose. Then, free in house and lot. Nabanggit ko na po ni Subago, yung urban poor po, dapat itao na yan. Tapos so, mayong pong harong, na mga pobre, tawan po sindaning harong sa kadaga. Clean title po ang itatao ko. Right system, nabanggit ko na po ini. Tamang sistema, kung taano po, yaw na ko igdingon yan. And then discipline, ang Davao po, saro po yan sa halangkaw po ang disiplin ng syudad, kaya progresibo. And then, dapat arugon taman po. Okay, higitan ta pa po sinda. And then, good faith in the service, katapatan po sa serbisyo. Napakahalaga po yan. And then, peace and order. At the same time, respect the human rights. Pakusugunta po ang peace and order.
dakula pong ambag po ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan ta, mga tanod. At the same time, yung karapatan pantao po, isalang-alang. Solusyon sa mga solusyon in action sa mga private and public sectors. Tabangan ta po sinda mga PWD, senior citizen, market vendors, ano-ano pa pong klaseng sektor, even the religious group. Yung NCPC, tawan ta po sinda ning kuyan, maray na hanap buhay, magisinda pong empleyado sa gobyerno para lalo po sinda magtrabaho po sa gobyerno. And then, new public market, nabanggit ko na po ni Subago, solusyon po sa traffic congestion, improved additional alternative. Diyos mabalos po, Sir Manny, tapos na po ang sa imong 3 minutes. Ngunyan po, sunod, para sa iyang final message, Mr. Tato Mendoza. Salamat po. Pasalamat sa organizers. Now, gusto ko lang pong klaruhon. Ito kaya pong issue na nananao kung sang ribo. Aram po nindo, haloy na, dekada na, ang ubos kong ubos. Yan po ang tinudan. Yung mga queen, solo parents, sanggawadang, kung ano-ano pong mga inorganize ninda. Ano po? Tataan ninda po yan, nimbagas, bulan-bulan. Bako po yan vote buying. Kundi iyan po, nagpapahiling na sinda nagtatabang, tanganay pong may utang na buot sa inda ang tao. Kunyan po, ako po, duman sa room, sabay po magduman sinda. Talaga po kami voters education, saka training kang watcher me. Takan last election po, dyan ako nagkadaraog si watcher ko. Dahil train. Kaya kusar ko po yan. Kunyan po, sabi nga ni pa din dyan, nagtawad akong 1,000. Lagay ta na po, for the sake of argument, iyo, mababasol po baninda ko? Na kung galante ako? Ang maraot po dyan, kung si pinapanaw ko dyan, hinabunan ko. Kwarta ko po iyan. Dahil ko po aram, kung ang pinapanaw ninda kadto, kang panahon sa siyudad Kanaga, hanggang ngunyan, kung kwarta ninda yan o kwarta kang siyudad. So, asa kuya po dyan, pinapantay ko lang po ang playing field. Mayo po ako dyan pigigibo na dae maninda ginibo. Sa kuya po, dahil nakita po magpralastikan igdi. Araman po ninda yan, ang totoo. Alam po, kung gusto ninda tapatan ang pinapanaw ko, di tapatan ninda, mayo man bumaraw ko. So, again, salamat po. Sana po sa Petsa 9, bumoto ka mong tultol. Ayan, sa rung aldaw lang po yan. Na kamo may empowered. Kaya po, tandaan po nindo, pag napasala ka mo ng boto dyan, balik ka mo sa dati. So, dahil po, paglingawan, sa kuya man po pagpareiri. Diyos mabalas po, Sir Tato Mendoza, asin sa iyang 3 minutong huring mga words. Diba? Closing statement, Attorney John Bongat. Enot po, pagpasalamat po sa mga kapwa kandidato, kay Mr. Morano, kay Pading Tato. Sports lang po digdi. Yaraon kita digdi talagang parte po kang sa tuyang debate ang paghapot po as in pag express ko ano man ang sa tuyang mga nasasabuot.
ito po mga plataforma, naagihan ko na po in the course of the debate and the discussions. Closing na lang po talaga. Salamat po sa mga panelists for the very interesting questions. Siriman po sa satuyang mga moderators, sa organizers, sa USG, University Student Council, Government, asin po sa gabos ng mga yaraon ngunyan na nagpapailing po kan sa indong tiwala sa mga tahong pigtutubudan po nindo. Pero totoo po yan, kami po sa Coalition for Good Governance, talagang tika po, mayong kwarta. In fact, naara po kami sa iba na nagigibo ninda da imi nagigibo. Na sinda po gulping pwedeng ipanao na kami mayo. Pero aram taman po baga na pag ang satuya pong sagradong boto, importante po yan. Bako lang po para sa sadirita, kundi para po sa satuyang pamilya, asin para po sa satuyang syudad, asin nasyon. Ang kwarta po nauubos yan. Tawan kang 1,000, 2,000, 3,000. Pakaliis ni parang aldaw, mayo na yan. Pero ipinabakal mo na ang sa imong choice. Ang sa imong sadiring kabutan. Kaya kami po sa Coalition for Good Governance, pigtutulod mi po ang maray na paggogobernar. Asin iyan po dapat magpuon pa sana digdi sa karampanyahan. Kung ano po ang igwas sinda na mayo kami, talagang medyo nakakamundo. Ako po, bakong negosyante, dema po ako nagabon, kanako po natawan ng oportunidad na magserbe sa satuyang syudad sa laog ng 18 anyos. Pero po mayaman ako sa mga taong arog nindo na may respeto sa mga taong nagtutuon kan sa idang sadiri dahil sa tabang nindo, mapapaugmata giraray ang satuyang syudad. Ninhulita, an igwa kami na mayo sinda kamo, takamo an magurit, kang futuro, ka satuyang syudad. Diyos mabalos po sa satong mga kandidato. Igdi po nagtatapos ng satuyang mayoral debate 2022. Dakol na pasasalamat po ang samuyang hatod sa gabos na nag-atendir igdi sa Plaza Quezon, nagdalan sa samuyang Facebook Live asin nagdangog sa radyo sa saindang harong tanganing mas mabestutan niyato ang satong mga kandidato. Ako po si Crystal Sales. Asin ako po si Paulo Panergayo. Sana nakatabang ang aktibidad na ini para makadesidir ang syudad Canaga para sa saindang alkalde. Mabalos sa University of Nueva Cáceres sa pagkundisir ng Mayoral Debate 2022 lalo na sa University Student Government. Maugmang kumpleanyo man sa satuyang sunod na Presidente kan Pilipinas, Honorable Leni Robredo, nagtutubod ang syudad ni Naga na sa imong liderato magkakaigwa kitang gobyernong tapat, angat buhay lahat. Mabalos asin marhay na banggi sa Saindo Gabos. Again, inibitaran mi po kamo magboto sa May 9 and ngunyan po para tauan kita ning another intermission number. Ini-invite mi po sa stage ang UNC Glee Club.
Jos Mabalos sa Gabos, Jos Mabalos, University of Nueva Cáceres. Marhay na banggi sa Indo Gabos. Steven po ETSS President Biscast. Ang katangian ng leader na hinahanap ko ay yung nag-iisip para sa nakararami. Umaaksyon para sa nakararami. At inuuna ang nakabubuti para sa nakararami. Isang leader na makatao at makabayan. Ang kakayahan ay naituturo, nalilinang, at ang eksperyensya ay napalalago sa paglipas ng panahon. Ngunit ang pag-aalay ng sarili at paglilingkod sa bayan ay hindi likas sa ating lahat. Wala na raw politikong hindi nagsisinungaling at korap. Pero naniniwala ako, kami, na may leader pa rin mas pipiliing magsilbi para sa bayan. At hindi para sa makasariling paghahangad. Ano ang pinakamahalagang katangian ng isang leader? Aside from credentials and credibility, syempre, someone who has an unblemished record. Walang bahid ng korupsyon or any serious allegation of crime or misconduct. Kasi it reflects his or her leadership na tuwid, malinis at tapat. Sabi nga ni Elle, ang leader na may serbisyong tapat ang mag-aangat ng buhay ng lahat. Para sa akin, mahalaga na ang leader ay mapagpakumbaba. Mapagpakumbabang pakinggan ang boses ng taong bayan, tanggapin ang kritisismo sa kanyang panunungkulan, at itama o ayusin ang mga dapat baguhin. Higit sa lahat ay mapagpakumbabang paglingkuran ang sambayanan at unahin ang kanilang kapakanan o interes bago ang kanilang sarili. Kailangan natin ng isang leader na malinis ang intensyon at kwalipikadong mamumuno. Doon tayo sa leader na hindi tayo nanakawan at kailanman hindi tatapakan ang karapatang pantao. Sa Atubangan, Konsyudad, Mayoral Debate 2022 with the theme, Adhika, the pursuit of prosperity to the future of Nagaweños, is endorsed by National Youth Commission, Naga City, Commission on Elections, Region 5, UNC Office of Student Affairs, UNC College of Arts and Sciences in collaboration with EDMO Supreme Student Government, NCF Central Student Government, CBS-UA Supreme Student Council Pili Campus, MPCI Supreme Student Council, co-presented by Arts and Sciences College Council, Criminal Justice Education College Council, Education College Council, Nursing College Council, Business and Accountancy College Council, UNC Law School Board, Social Arts Council, Student Audit Commission, Student Congress, Student Election Commission, Student Tribunal, United Architects of the Philippine Student Auxiliary, UNC, Official Media Partners, The Pillars, The Democrat, 97.5 OKFM, PBN TV5, INJ Interactive. In partnership with Nagaweña, BU Young Philosophers Society, EDMO Junior Philippine Institute of Accountants, EDMO Media Studies Society, PSME Biscast SU, Philippine Society of Mechanical Engineers Biscast Student Unit. UNC Association of Psychology Majors, UNC Association of Political Science Students, UNC Junior Philippine Institute of Accountants, UNC Association of English Majors, and UNC Christ Youth in Action.